Hi, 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 hey. Hi สวัสดีค่ะ Hi buddy สวัสดีทุกคนนะคะ Let me change a bit. Hi, Xavier. Hi buddy. Early gang, yeah. Today we got an AMA as well in a couple hours. How's your passport doing, guys? Vegetable. Yes, okay. Hi. That. Hi, Aliki. Hi, my friend. I got my second task here. Elite mine. What? Wait. Wait. Oh, the price increased a little bit. You need stove? Let me see how's the price of stove doing. It also appear on the taskbar as well, right? Oh, 100k. Oh, the new taskbar is so bad. Yeah, really beyond our imaginations. We expect something new, but I wish they adjust the recipe first before adjust the taskboard. Because the recipe was just so like yeah. Even though they say that, then you should craft it. Why bother craft it when we could sell and got like huge amount of coins in return by selling the actual item or even the ingredients, right? ทำอะไรดีครับเลยนะลืม I forgot what I'm gonna craft มีอะไรนะ Scarecrow Hey, I got sticks and Mumash and Scarab. It is. Please let me borrow land with stove. I will beat Gordon Ramsay and Uncle Roger. It is stove, right? Wait! I just saw the dry flour. Ah! The price of dry maple glaze got increased, right? Wait. Java Jam is metal. Oh, 76. I got a stove for the gills, but haven't got any stove for. What? But yeah, look what I bought. Look at the cost and profit per one piece. Yeah, it's profit like 300k. Yeah, I got a bunch of jam. Mmm, it's 14k. Yeah. Wow. Ah. It's only cost like 142, right? And how much for the energy price? It costs like 15 energy 15 plus. Yeah.
Yeah, I can say come to 192. You got some stuff going on there. Wait, I need to go. What? I need carrots and what else? Nah, เมื่อกี้ carrot sticks and much or scarecrow and stick that I need. Okay. Okay. ยินดีต้อนรับนะคะทุกคน Welcome if you're new here. It's been long time since the streams. Yeah. เปลี่ยนที่รวมตัว just change scarecrows. Alright. And what else? The maximum shears นั้นส่งได้ฮะส่งราคามันตกเหรอเห็นก่อนอันนี้ดิเป็น 70,000 ราคาเหยียบเวอร์เลยหรือตก 20,000 กว่าLet's go. Let's see. All of these are still profitable, right? But ประเด็นคือวัตถุดิบในการคราฟก็คือแพงอยู่ดีโคตรแพง นึกถึงวันที่ราคา$2 I miss those days when the slime still like the price still at two coins I miss those days คิดถึงว่ะน้องกลับมาได้ไหม And I gotta go back and send some of these tasks as well. I need to craft another, I don't know, scarecrows. เดี๋ยว craft scarecrow อีกอันแล้วเดี๋ยวไปส่งพรุ่งนี้ก็ยังได้อยู่นะ Metal Working Kit มีเยอะอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งได้ I might send the maximum share as well. อันนี้มาครับทิกทายไว้นะมันยังครับได้อยู่นะตอนแรกนึกว่าครับไม่ได้ I thought the textile isn't like craftable but yeah still can craft more. ยินดีต้อนรับนะคะใครเพิ่งจอยอยู่ตรง YouTube ก็เช่นกัน
เลิกเล่นดีไหมเกมนี้อะไรอ่ะพิมพ์สนายไว้เลยตลก it's just funny he just typed that should I quit should I quit this game and he just left บอกใครอะเนาะต้องบอกใครพี่ช่วยน้องไม่ได้ let me see how others passport are doing ตอนแรกขายพวกคิดไปประมาณนึงนะแต่คิดว่าจริงๆเซฟไว้บางส่วนlet me see what มีคนได้อย่างนี้ด้วยเหรอ yeah it's like we just re-roll for better chance of getting some profitable pixels I don't know what should I craft the like innovations is taking so long to craft โอ้ไม่เสร็จอีกไม่เงยนานจัง what else should I go I need to spend some energy as well มีอะไรน่า spend energy บ้างวะโอ้สภาพทรง look at all the farming price bro seriously วันว่าแย่แล้ววันนี้แย่กว่าโอ้โหทรงไม่เหลือเลยนะวูทูวูดยังดีอยู่อันเดียว ไม่มีทรงเลยอนาเม็กเซียมคาลิไซแมทริก everything จิงกาเบลมีทรงเนี่ยค่ะแค่นี้ค่ะทรงเหลือแค่นี้ค่ะอันนี้เหลือทรงแตกเป็นแถวสายคราฟอะต่อไปไม่ต้องอยู่นี่แล้วนะไม่ต้องอยู่บ้านนะไปคราฟของในเมืองนี่ค่ะสภาพถ้าจะอัพเวลใช่ไหมช่วงนี้ต้องอัพเวลสายคราฟถึงจะมีทรงอยู่เอาเลยครับเลยดีคะอะดาเม็กเซียมค่ะอะดาเม็กเซียมเชียค่ะบาร์ไม่ต้องอัพเลยบาร์ยังอัพได้อยู่แต่เม็กเซียมบาร์มันขาดทุนออกมันไม่ได้ใช้คราฟไงต้องเล่นตัวใหม่ไม่มีสกิลคราฟละถ้าตัวใหม่ไม่มีสกิลคราฟมันก็จะไม่มีพวกคิดโผล่มาใช่ไหมSo basically, people who have the like focusing on the 3 main skill, they still got like a task without stupid ass kid like that, which is better. เพราะถ้าไม่มีพวกเนี่ย business ก็ไม่โผล่มาสวัสดีครับ So actually, if you didn't got any like business skill, the task won't appear, right? หรือเปล่า
ฉันจะครับเลยนะลืมเข้ามาทำอะไรวะกำลังคิดอยู่ว่าทำอะไรคุ้มกับ energy บ้างวะอ๋อรู้แล้วไปครับจะว่าบีนไหมจะว่าเจ็บ cover pie เหรอ cover pie ใช่ไหมทำไมนี้มันคุ้มเบอร์เนี้ยใช้กี่จีใช้2 G เองอะเทรดไม่ได้นั่นเองนะคะเลยคุ้มเพราะเทรดไม่ได้นั่นเองเทรดไม่ได้เหมือนกันพวกนี้ได้แต่แจมปะแจมที่เทรดได้ so all the pies are not tradable as well นะดีนะที่ซื้อตุนไว้ก่อน what else should I go craft to use an energy อะมีอะไรน่าใช้จีบ้างวะนี่ไม่ใช่อะไรอ่ะอุ้ยราคาขึ้นเยอะจังอะใช่ไหมจากราคา1เนี่ยไม่เป็น64ไปนี่หน่อยดีกว่า also today in about 2 hours we got an AMA right 30 นาทีนะจืบในที่สุดเราก็ได้ใช้ผักใบเขียวผักใบหญ้าพวกนี้ในการค่ะเดี๋ยววะอยู่ใส่ปะไม่อยู่นี่อยู่ไหนอยู่ข้างในอยู่ข้างในเน่เลยอยู่นี่มีอยู่โอเคไปครับก่อนนะจ๊ะกังหันก็คือเต็มเวอร์คนใช้โคตรเยอะกังหัน 1.6 1.6 million what เอาให้ไผ่ใช้ขอพิเชษกังหันหน่อยsorry นะ dude sorry bro I need to use it welcome นะคะ welcome นะคะใครมาใหม่ welcome นะคะยอดมีคนยังคงมาปลูกอยู่นะมีคนใช้ชั่วโมงหนึ่งทำอะไรวะน่ะจาพาวเดอร์เนี่ยโอ้คนคุ้มยังอ่ะอ๋อมันใช้น้อยมากนั่นนี่นะจ๊ะต้นทุนโคตรถูกกำไรโคตรแพงใช้โคตรเยอะใช้โคตรนานมีอะไรกำไรต่อนาทีดีๆบ้างนะ profit per minute barrier tools เหรอใช่เลยครับเนี่ยน่าสนใจอ๋อเพราะวิทูวูดมันใช้เยอะราคามันเลยแพงขึ้นพวกนี้น่าขับมากเลยโอ้ไปครับดีกว่าวะ
เดี๋ยวไปครับบ้างใช้เท่าไหร่ใจจี้แค่4เก็บของก่อนไม่ชอบเลยพี่ลุกโน1 เดี๋ยววันนี้รอเลยนะง้างหมัดเลยครับแต่ผมถามว่าของเยอะแค่ไหนจะว่าบีนเราจะเอาแพงเทียนมาใช้ในการทำก่อนนะคะ what else เมื่อกี้มีอันนี้แล้วก็อันนี้อ๋อเดี๋ยวต้องมีนี่ด้วยครับเพิ่มของมันเยอะแต่ว่าบีมก็มีทิปเปอรี่โอเคแล้วก็ what else should I send elite mining or metal work เรทดีไหมครับวันนี้ยังนะคะยังไม่มีแบบบื้อมากยังได้อยู่ของเรายังได้อยู่แต่บางคนก็คือซบเศร้าซึมเอาเรื่องอยู่ต้องบอกดูสิ35,000เดี๋ยวมาต่อแล้วขอไปคับของกันไม่ชอบเลยอ่ะคืออันนี้มันเดินเยอะไปปะวะคือของไม่โคตรอยู่ห่างกันเลยอ่ะน้องพี่งงไปหมดแล้วพี่ต้องคับอะไรบ้างจุดคับเป็นเยอะเกินนี่ละ1ตรงนู้นอีก1เยอะชิปที่ต้องคับ like all the crafting station is so further away นะโอเคต้องคับเองไม่งั้นแตกพายจริงแล้วของคับแม่งอยู่อย่างไกลโหจะปวดเอาอะไรต่อดีวะเมื่อกี้เชนจะคับเลยนะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนเธออยู่ไหนนะเธอ wooden bench โอเคโอ้โหแล้วเครื่องแม่งเหมือนมอเตอร์อะโอเค what else เดี๋ยวไปเช็คตามไอ้นี่ก่อนจำไม่ค่อยได้ด้วยตัวเองกังหันอยู่ไหนคนมาตัดไม้
มาอยู่ไหนเอ่ยนี่ที่จดหมายสิกังหันต้องเตือนด้วยว่าที่สอบมีนะจ๊ะ somebody's using ทุกคนตามหากังหันเราก็คือจำไม่ได้ I can remember where มีปะวะ Did I got a windmill yeah โอเคเดี๋ยวรอบหน้าไปเอาลงมาข้างล่าง Alrightไม่สิลืมว่ามันอันไหนมันกำไรต่อนาทีดีกว่าอันนี้เนาะ Olive โอเคครึ่งชั่วโมงเที่ยงคืนครึ่ง What elseก็มีจุดวาร์ปไหม ประตูวาร์ปไปเปลี่ยนจากซาวน่าไป Innovation Place เก้าอี้7 ตัว3770มีปะวะLet me see มีมิลอยู่3770โอเค426กับ3770ไม่มีมิลส์มีใครจะอยู่ไหมจับไม่มีนะครับอยู่ไกลๆเดี๋ยวรอบหน้าเรามาเลื่อนโพลีฟแล้วก็205ไม่มี380 199มีปะ199มีนี่เข้าไปคราฟเลยรับอาหารราคามันดีจังมีคนใช้ someone is using it นะ
โถถังให้ฉันเลือกอะไรได้ไหมแตกพ่ายหมดเลยพวกนี้แตกพ่ายเต็มไปหมดคลีMarble Gravel Glass โอเคของไม้มีอะไรที่คุ้มในการคราฟบ้างไหมโอ้เหนื่อยส่งออเดอร์จริงไม่เถียงเหนื่อยจริงชีวิตลำเค็ญเดินส่งออเดอร์แม่งแต่ไม่ยากก็ยากแบบลำบากเกินน้องเอ้ยยี่สมอเตอร์แบบเรือหางยาวมากเลยอะน้องโคตรเรือหางยาวฉันรู้แล้วฉันต้องอะไรฉันต้องคาพวกเชียร์เพิ่มยังไม่ได้คาบเชียร์เลย I forgot I haven't craft the cheer yet ต้องคาบเชียร์แล้วฉันต้องคาบตั้งแต่ทีหนึ่งปะเนี่ยมันจะซื้อเชียร์ก่อน2 อันแล้วกันไปอย่างละ4เราต้องใช้อันนี้ด้วยมีพวกเมทัลนี่โอเคไหนนี่เอาวางไม่ได้ติดโอเค bronze shearลืมเก็บสโตฟทั้งหลายเลยโอเคต้องใช้บรอนเอาสกรู
กลับมาที่โรงงานอันนี้เทนHigh of screws เดี๋ยวไปเอา energy I need to go get some sauna energy as well จ้ะเจ๊โอเคscrews and screws เสียง slow Okay. Slow. Okay, need to go. More wooden bench. อ๋อต้องคราฟสมอลละรอบหน้าคราฟสมอลละเพราะรักต้องใช้กำกิ้นโอเคเสียงโอเคอยู่ไหนนะเมื่อกี้รูกำกิ้นอยู่ในบ้านเพราะอะไรเอามาใช้ก่อนส่งก่อนนะคะเดี๋ยวเอามาคืนนะคะโอเค And what else in it my ขอ3 คำให้chapter 2.5 เหรอเป็นเพลงได้ไหมไหนว่าจะไม่ลองกันไหนว่าจะมีฉันเพลงไหมดีใจไป10,000,000 คำส่วนเชฟปิ้งขึ้นไป60,000แล้วเหรอแบบในใจเป็น10,000,000 คำที่แท้ทรูของเต็มเป่าเลยเว้ยแป๊บนึงส่งไปดีขึ้นมาหน่อยอะไรอะ watering can อดไปก่อนลูกอดอยากๆนะช่วงนี้อดอยากโอเคแล้วก็ต้อง pile of screws โอเคก็เอาไว้ไปเผื่อเราจะไปครับเลยนะ
นี่ไปด้วย3040โอเค3 คำคือท้อว่ะน้องท้อแค่เดินไปครับก็ท้อแล้วเอาตรงเห็นแต่ละมื้อแต่ละดีอาจจะให้เป็นเทียร์3กับเทียร์4โอเคเดี๋ยวก็กี่ทีนะ5 ทีครับของต่อ small rockโพล่ะแล้วก็ลืมเอาผ้ามาอีกดีเว้ยเก็บอันนี้ลืมอันนั้นเก็บอันนั้นลืมอันนี้โอ้น้องขอบตัววาร์ปขอบตัววาร์ปพี่หน่อยมันไม่ใช่ได้ใช้ไม้นี่เชียร์ไม่ได้ใช้ไม้แต่ละมือแต่ละเด็กของฉันนั้นก็ฉันลืมเอาผ้าไปบาร์2ต้องใช้บาร์3โอเคพี่ครับขอแลนโต๊ะอาหารเทสีหน่อยครับแลนวิเย้แลนตอนนี้ยังไม่มีที่เป็นแลนเปิดอะค่ะมีแต่แลนปิดของกิลอะเทียสี่แล้วก็มีเมื่อกี้เนาะที่ต้องดูว่าอาริกิเปิดแลนอยู่เปล่า192เมื่อกี้ที่มีอาริกิมาให้ไปใช้แลนได้192อะแต่ไม่รู้ว่าพี่แกเปิดแลนอยู่หรือเปล่าอีกทีอาจต้องไปหาในนี้ใน Discord หลักมันแบบว่าสโตฟนี่เลยเนี่ยค่ะ Tier 3 Indoor Stove อะไรพวกเนี้ยพี่เขาเปิดให้ใช้ฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออันเนี้ยที่เขาบอกว่า ask for access ก็แท็กไปหาเขาได้พวกเนี้ยก็แท็กไปขอ access เพราะว่า I heard my name yeah Ariki one of our fella Mumin in YouTube he asked if your land 192 right 192 is it the public land open for using the stove he's looking for like tier 4 stove is Mokuland nice is it public land or is it like access request only อุ๊ยไม่คิดสวย no it's private okay
Oh, only tier 3 right okay มีแค่ tier 3เนี่ย mostly tier 4 for like private lands all public land outside okay note nice capture wait was it yeah okay go สวย30,000ส่วนใหญ่เป็นแลนด์ปีด mostly are like the tier 4 close or public land not public I mean private lands Bone Hut is a new bricks and also the bomb shell is a new bricks เจ็บปวดปะราคาเป็นเศษ the price is just like way too high even though if you grab it not worth that much because it's too expensive anyways compared to the price ใช่ไหมเอ๊ะเมื่อกี้ฉันต้องไปคราฟอะไรต่ออ๋อ I need to craft what else I need to go craft the rock 3 ทาร์ตแล้วนะวันนี้3 ทาร์ตเบิ่มไปเยอะกว่านี้ได้ไหมอุ๊ยมีด้านแบบนี้ด้วยหรอน่ารักจังอุ๊ยโอเคคุยกันได้อะโอเค we find my kit I thought it was stove very bad ดีนะครับไปเยอะ luckily I promised ahead of time วอยเนียม1น้องน่าจะมาอยู่ในหน้า you think Bone Hut is bad wait till you see the part yeah I saw it not on my task anyway but yeah I saw it when people got it yeah lucky me โชคดีแล้วที่ไม่ได้ Nice give me more there's no way we can like it's like gambling I like saw someone I'm not sure Artemis right my fellow from the farmhand yeah Artemis see here you got 2 millions with 1 task it's a real nightmare 2 million yeah okay one and a half hour before the MA you're lucky your cost per pixel so good yeah true cause I'm lucky enough like that I didn't got like stupid ass pixel task like the shell bomb or the you know or the bone hut or even the trees yeah โชคดีอ่ะอันนี้คือวันนี้ถือว่าโชคดีอยู่เพราะเท่ากับว่าได้ประมาณ70ใช่ไหมโดยที่ wait there I'm on the way to your spec
Okay. Is it a new UGC? When I come to my spec, always bring his new UGC. Yeah. ถูกไม่ถูกวะแห่งYeah, nice. Nice, another pixel task. So good. Oh, why are you so quick? Nice. Hello. I'm outside. Okay. This is for outside. Another new UGC. Aleki is like one of the huge UGC collector. If they implement like the UGC will add like reputation. I think you and like headmaster will got like through the roof for sure. Whoa, it's huge! So cute. Where should I put it? It should be here. Nice! So cool. Moku, welcome. I love that this zone is full of stuff, but over here is so it had lots of free space. I haven't got time to like add more. You know me too well, yeah. If you say, wait a minute. Wait, what did you say? Okay, you back to sauna? Okay. Thank you, thank you, thank you. Even though you're not here, I will just type it. Yeah. น่ารักจริงๆ so cute.เท่ากับว่าได้90นะวันนี้ I will got like around 90 pixels for today. Let's wait and see a little bit more. Bye, let's go send some, not send, go craft more stuff. Wait, what? Never mind. Just go to, you know, if the teleport could assign new place would be like very OP มันจะ OP มากถ้าสามารถเปลี่ยนสถานที่วาร์ปได้ โกงจัด What else should I add? Purple rock?เสียงยังหา Oh, it's almost time for the meals ใช่ไหมถึงเวลายังวะโอ้ยฉันลืมเอาโอ้ยมีคนใช้ไม่นะ Okay 453 I need to move here. Wait, what? Okay. 2840. Still in use. Go 1:00 นะ 1 a.m. I need to go for the meals as well.
4539 and 1699โอเคนาทีฝ่าคงได้ไหมจ๊ะคุณจนเลยมีสิทธิ์ไหมคะโอเคอย่างนี้แหละดีอืมโอเคอืมhere is some like some spoil for person who wanna create new ID. Here's some like pixel they got from the new ID, new account นะคะสำหรับใครที่กำลังจะปั้น account ใหม่ก็ประมาณนั้นเลยนะตามนั้นเลยโอเคก็16993770เอ๊ะลืมดูว่ามีใครใช้อยู่เปล่ามีคนใช้อยู่ในนะคะเสียงเป็นแบบจังอ่ะใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ยินดีต้อนรับนะคะเป็นไงกันบ้างสำหรับ 2.5 ยังอยู่ดีกันอยู่ใช่ไหมทุกคนโอเค3770คุณคำวันนี้ 3M 45 พิกเซลโหเท่าไหร่วะนะคุมความเค็มใช่ไหมคุณ JK
เจ็บแทนอย่าบอกเจ็บแทนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราอาจจะเจ็บกว่านี้ก็ได้ไม่เจ็บวันนี้ไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้จะไม่เจ็บนะคะน่าเจ็บพอกันดูทรงแล้วแต่ดวงวันเหลือเกินแล้วแต่ดวงในแต่ละวันผลลักก็แพงเหลือเกินเอ้ยอะไรก็แพงไปหมดหัวเผือดไปค่ะส่งเลยได้อยู่เปล่าเห็นแล้วรำคาญว่าอะไรเต็มกระเป๋าไปหมดก็ไม่รู้ I hate that there are too many random stuff in wallets I mean in the backpack okay one picked and what else okay ดอยๆจากตรงนี้เลยยังไงดีค่ะเรามาส่งทัดบูดด้วยกันวู้ฮู้33.07เท่ากับวันนี้ได้91เรท15,000ว่ะเอาว่ะกดเอาเอ๊ะโอเคแล้วก็เอา new ถักย้อยอ๋อน้องหมาหิวน้ำลืมเลย never mind powder for tomato what else basics stove okayมีไหมคะมีไหมคะอะไรไม่โอ้มาอีกว่าเอาว่ะวันนี้มันมานะคะวันนี้มัน100 กว่ามันมานะอีดิทไมค์คลิปเนี่ยเอาเรื่องอย่างวะวันนี้ไม่วันนี้เราเอาเรื่องอย่างวะจำบ่ได้ใช่เลยครับมูมัชต้องไปซื้อนะมูมัชก็สติ๊กก็ชับเนลส่งได้พี่แม่
แม่วันนี้เรามาส่งเรามานานๆทีการที่เราส่งแล้ววันนี้จะมาอันนี้จุดวาร์ปอะขี้เกียจเดินช่วยด้วยขี้เกียจเดินเดี๋ยวเราส่ง small บุลากโอ้คาบุดเป็นใช่ไหมwhat else scarecrow อีก2โอ้โหโคตรนานเลยว่ะครับแต่ละอย่างหัวจะปวดเดี๋ยวรอบหน้าส่งอีลิทใหม่ Mystic Scarab Puree ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปคับของก่อนอันนี้ประตูวาร์ปอันนี้ teleporter to innovation please Godแล้วฉันลืมรังผึ้งช่างมันค่อยมาเอาโอเค I got to buy wax I got to wax and what else เดินให้ว่อนเลยโอ้น่าจะบอกยืมกันนะ alright okay Elite Mining Kits สวย125เอาวะออเดอร์ครับไม้แพงไหมครับตอนนี้คุณปีมาลาตินครับไม้อันไหนคะครับไม้อันไหนออเดอร์ครับไม้มีเยอะมากเลยนะที่แบบว่าครับแล้วได้กำไรอะไรเงี้ยเก้าอี้ไม้ครับยังส่งได้อยู่นะคะพวกเก้าอี้ไม้อะไรจริงๆพวกนี้ส่งได้หมดเลยนะพวกเนี้ยหรือถ้าแบบว่าไปซื้อไม่คุ้มครับส่งง่ายกว่านะคะครับได้อยู่เพราะว่าต้นทุนมันไม่ได้แบบเยอะแต่มันเสียเวลาเฉยๆนะคะอาจจะมีไม้นี้ที่แพงหน่อยเลยแต่จริงๆมันก็ครับได้เราซื้อตุนไว้นานแล้วไงไม้พวกเนี้ยก็เลยสบายยังถือว่าเป็นทาร์ตที่แบบไม่แพงนะทาร์ตเก้าอี้ไม้อะไรอย่างเงี้ยแต่จำไม่ได้ว่าทาร์ตเก้าอี้ไม้มันส่งกี่อันอะ2ปะเราส่งไปรอบนึงส่งแค่2เองอะก็เลยโอเคอยู่แถมครับก็ครับแป๊บเดียวด้วย3 นาทีอย่ามีที่ครับเยอะๆเองยังเดินไปครับทีละอันหัวจะปวดเฮ้ยได้อยู่มีปะวะมีอยู่อันนึงโอเค private working bench work what else
ขอชมเลเวลได้ไหมครับได้เลยค่ะนี่เลยเลเวลเรานี่เลยโอเคเดี๋ยวเราไปจุดครับมาเอ๊ะเมื่อกี้จะเอาแว็กมายังเอามาแล้วโอเคเป็นเมตาแห่งการคับของ วิ่งวุ่นคับของวิ่งหัวควิดที่แท้ทรูหมาหิวน้ำเตือนด้วยว่าต้องหมาบอกแวะบ่อหน่อยพี่ขอการน้ำให้น้องหน่อยโอเคแล้วเดี๋ยวครับสแกร์โปรอีก2 อันที่ต้องซื้อของ Skype คือ Much ใช่ไหมMuch ดีครับเจ120 บอท120 พิกแจ่มแท้ใช่ไหมวันนี้ดวงโคตรเอาไม่คิดว่ามันจะเอาเรื่องขนาดนี้100 วันพันปีไม่เคยจะเห็นใจฉันเลยแวะเข้าไปดูหน่อยซิบอทใหม่วิ่งวุ่นหัวฟิดครับของวันนี้ยังพอเอาเรื่องอยู่ยังพอคุยกันได้ยังไม่มีทาร์แบบทาร์กวนตีนยังไม่มาปุ๊บมาปั๊บใช่ไหมแบบนี้ยังคุยกันได้อยู่เรายังพูดคุยกันได้ยังคุยกันรู้เรื่องโอเคเดี๋ยววะลักโอเคครบแล้วโอเคคิดไงกับท็อปบอร์ดแบบนี้ครับคุณแตงต้องบอกว่ามันเขาเรียกว่าไงอะคะเขาปรับมาเพื่อให้ผู้เล่นแบบไม่ได้อยู่แต่ในไม่ได้แบบซื้อของจากทัชบอร์ดอย่างซื้อของจากตลาดอย่างเดียวซึ่งมันก็ทำได้นะมันก็เป็นอย่างนั้นจริงเพราะของแพงจนแบบแพงหูฉีกบังคับให้เอาไปคราฟอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าในเรื่องที่มันแก้อีโคโนมีไหมเรามองว่ามันยังไม่ลงตัวด้วยความที่หลายๆอย่างสูตรคราฟมันยังแบบบ้าๆบอๆอยู่เลยเราเลยมองว่ามันกลายเป็นว่าตอนนี้คือคนจะเวลก็เวลไม่คุ้มแล้วอ่ะมันแบบมันซื้อขายเลยไม่ได้เลยเพราะมันไม่มีมัน usage มันใช้น้อยมากอะไรเงี้ยของที่มันใช้ในทัชบอร์ดอ่ะใช่ไหมเพราะว่าดูอย่างพวกที่เราเคยส่งอะไรพวกเนี้ยหายไปอยู่หายไปอยู่กลางตารางหมดเลยอะไรเงี้ยแบบมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นช่วงเฟสที่แบบเวลไม่คุ้มเลยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเวลไหนก็ไม่ค่อยคุ้มอะจริงๆมันแบบว่าเหมือนจะบอกว่าไงดีอะแล้วอีกอย่างมันทำให้มันปรับบัฟแลนด์อะแต่คนมันไม่เวลแล้วมันทำยังไงได้อะเข้าใจปะคนมันไม่เวลอะแล้วพอเวลน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยก็แอบเซ็งอยู่แต่ว่าของที่ขายได้ในแลนด์ราคามันต่ำไปเยอะเลยส่งสายละ40ต่อวันแบบนี้ของไม่ล้นโลกเลยเหรอครับนั่นน่ะสิเรามองว่าการเบิร์นของมันแปลกไปหน่อยอ่ะมันแบบอาจจะมองว่ามันเป็นช่วงแรกอะเนาะ
มันเป็นช่วงแรกอะไรเงี้ยเขาก็บอกอยู่ว่าเขาจะปรับเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังไม่ค่อยเข้าทรงอยู่เท่าไหร่อะไรหลายๆอย่างคนจะด่าก็ไม่แปลกเพราะว่ามันแบบสุดคราฟมันไม่ได้ปรับมาด้วยอะไรเงี้ยให้เบิร์นก่อนสุดคราฟค่อยปรับเลยก็มันก็เริ่มกะว่าแบบไม่ให้คนคราฟก่อนเลยไม่ใช่ให้คนคราฟก่อนไม่ให้คนแบบทำกำไรคนจะซื้อยังขยาดจะซื้อเลยมันแบบแพงเกินซื้อไม่ลงอะไรเงี้ยเกมมันจะตายใช่ไหมแล้วมันมีโอกาสจะปรับไปแบบเดิมไหม เรามองว่ามันไม่ปรับไปแบบเดิมแต่มันจะมีทิศทางใหม่ของมันเนาะแต่แค่ว่ามันต้องหาทิศทางที่ลงตัวกว่านี้ด้วยความที่งงเหมือนกันว่ามันงมทัดบอร์ดเลยนานขนาดไหนวะในทิศทางที่มันควรจะเป็นเขาอาจจะส่วนตัวนะเราว่าเขา implement ในเรื่องของให้สุดคราฟมันให้ทัดบอร์ดมันมีอะไรหลากหลายมากขึ้นอะไรเงี้ยเรามองว่ามันเป็นส่วนดีนะมันทำให้จริงๆอ่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่เราหาเงินได้นะเราหาคอยได้มากกว่าการโฟกัสที่จะไปแบบฮาร์ดคอร์เรื่องฮาร์ดบอร์ดอะไรเงี้ยเป็นช่วงที่หาคอยได้ง่ายนะในมุมมองเราอะไรเงี้ยถ้าจะไปโหมฮาร์ดบอร์ดเราว่าไม่คุ้มเท่าไหร่วันไหนถ้ามันไม่ออกก็คือไม่ออกเลยก็อาจจะต้องตั้งเป้าตัวเองไว้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะถ้าปรับส่งออเดอร์ตามเลเวลดีไหมครับเวลไม้70ก็ส่งสายไม้ได้70ออเดอร์คุณได้อยากเวลเพิ่มเราว่าจริงๆอ่ะเขาไม่ได้อยากให้เราเวลขนาดนั้นเว้ยเขาไม่ได้อยากให้เราเวลเร็วแต่เหมือนว่าในแพทก่อนหน้านี้ในชัปเตอร์ก่อนอันเนี้ยคือคนโหมเวลหนักมากแล้วตัวลุกเองก็บอกในเรื่องของเขาไม่ชอบไอเดียของการที่ Infinity Energy อ่ะการที่เราวนจี้ได้อ่ะเขาไม่ชอบมันรู้สึกว่าคนโฟกัสในการเวลแบบเยอะเกินไปอะไรเงี้ยมันทำให้คือจริงๆอ่ะแพท2จริงๆเรามองว่าเขาวางให้เป็นระยะยาวกว่านี้นะกว่าที่คนจะเวล100อ่ะตอนนี้คือคนเวล100ไปแล้วอ่ะในสกิลฟาร์มอะไรเงี้ยซึ่งเราว่ามันไวกว่าที่เขาคิดไว้อะไรเงี้ยเราว่ามันจุดหนึ่งที่ทำให้เขาพลาดอะไรหลายอย่างด้วยแล้วก็แบบมันจะบอกว่าตัวเกมอ่ะมันเอาไอเทมไร้สาระมาเยอะแล้วไอเทมมันล้นตลาดไอเทมมันล้นเกมมากๆอะไรเงี้ยพอเขาปรับแพท2มามันทำให้ไอเทมมันล้นกว่าเดิมเยอะมากๆแล้วคนแบบคราฟของกันเป็นว่าเล่นอะไรเงี้ยเพื่อบูสต์เลเวลอ่ะมันทำให้ไอเทมในเกมมันเฟ้อมากๆอะไรเงี้ยนั่นน่ะเขาเลยพยายามทยอยลดไอเทมในเกมหลายๆส่วนไปซึ่งบางกิจกรรมมันก็ลดได้อะไรเงี้ยแต่ว่ารวมๆแล้วมันทำให้ไปเทที่คอยเฟอร์แทนอะไรเงี้ยเขาก็พยายามแก้หลายๆจุดนะแต่แค่ว่าต้องบอกว่าแพทที่มันอัพมาอันเนี้ยมันบอกไม่ถูกสิเราว่าไอเดียของที่เอาโต๊ะคราฟมาแล้วว่าไอเดียดีนะที่ใส่ไปในฮัตบอร์ดแต่ไอพวกปัญญาอ่อนอะไรพวกเนี้ยบนฮัตเนี่ยเอามาทำไมวะมันโหมดของตกแต่งด้วยซ้ำแล้วรู้สึกว่าเพื่ออะไรวะแล้วของอย่างอื่นไม่ออกอะไรเงี้ยเรามองว่าของมันดีไร้สาระไปหน่อยซึ่งมันเป็นของที่ต้องบอกว่าตกค้างตั้งแต่ chapter 1ที่คนคราฟเพื่ออัพเลเวลใน chapter 1แต่มันถ้าเทียบกับของหลายๆอย่างใน chapter 2เนี่ยที่มันคราฟมาแบบวนสำหรับวนเวลอ่ะคนมันอยู่ในรังเยอะมากอะไรเงี้ยแต่มันยังไม่เบิร์นอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูว่าเขาจะเบิร์นของคนนั้นยังไงแต่ว่าไอ้พวกบนฮัทพวกอะไรอ่ะบอมเชลอะไรพวกนี้เรารู้สึกว่ามันแปลกๆเลยแล้วฉันมาทำอะไรตรงนี้ออกมาซื้อมูมัชงงตัวเองนั่นคือส่วนที่เรารู้สึกว่าเขาแบบของที่ใส่มามันแปลกไปหน่อย
แล้วราคาแล้วมันควรจะปรับสูตรคาร์บด้วยอะไรเงี้ยให้แบบคนรู้สึกอย่างน้อยก็คาร์บได้อะอย่างน้อยก็คาร์บเมคเซนส์ในการคาร์บอะไรเงี้ยแล้วบอกกับว่าต้องบอกว่าอันนี้คือเราโชคดีเนาะเราอยู่ในเฟสที่โคตรโชคดีเลยเห็นสภาพแต่ละคนแล้วคือแบบเป็นฉันก็ไม่ฉันก็ไม่ส่งต่อแล้วอะไรเงี้ยอะไรมันจะน่าเกลียดขนาดนั้นอะไรเงี้ยส่งไป2 ล้านแม่งไม่ออกเลยอะไรเงี้ยเจ็บปวดเกินเนาะแต่เราเข้าใจอยู่ที่เขาไม่ส่งอิงตามเลเวลอย่างเดียวอะเพราะมันมีบางคนที่บูตเลเวลอย่างเดียวเลยเพื่อมาหาพิกเซลซึ่งมันก็เป็นทิศทางที่เขาเลือกเล่นนะเนาะแต่แค่ว่ามันมีการสุ่มมาเพิ่มก็ดีแต่มันควรจะมีการอิงเลเวลด้วยประมาณนึงพอมันสุ่มทัดบอร์ดทั้งหมดอะแต่เรารู้สึกว่าตัวเขาอะพอลองเรื่องของการสุ่มมันดูติดใจนะลุกอะบอกตรงมันดูติดใจการสุ่มกาชาหรือการอะไรพวกเนี้ยเราเลยคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ที่มันอาจจะปลดล็อกระดับหนึ่งแต่มันอาจจะแบบสุ่มเยอะกว่าผมส่งไป2 ล้านได้1 พิกเซลแบบเนี้ยคือมันแบบหมดกำลังใจในการแบบมาสุ่มทัดบอร์ดแต่ละวันเลยไม่แบบโหจะปวดเอาตัวไม่เงยเทคไทยอยากครับว่ะเนี่ยขับได้วันละอันหนูโว้ยเงยอุ้ยลืมต้องไปเอาอันนี้ด้วยกังหันไปเล่นเกมไพ่ดีกว่า ส่วนตัวเรามองว่าเราก็แวะเข้ามาเล่นอยู่พิกเซลแบบว่าแวะเข้ามาดูว่าทัดบอร์ดโอเคไหมแวะแต่ช่วงนี้ก็คือเวลไม่คุ้มเลยนะไปนั่งครับได้คอยคุ้มกว่าอีกเอาคอยมาสุ่มตัวนี้นั่นเลยเสียเกลียดเสียงกังหันว่าใครมันดีไซน์วะเสียงแบบเป๊ก1699 45393 นาทีฝ่าฉันอยากได้โต๊ะคาพวกนี้เพิ่มอ่ะหรือเธออ้อออกมาวางตรงนี้ได้ปะขี้เกียจเข้าตึกว่ะขี้เกียจเดินมันบอกนี่แหละที่ฉันต้องการให้เธอร้องออกมาดังๆร้องให้ระงมซิ1699มีติดand 3770เครเกลียดว่ะดูใกล้ดีกว่าเสียง8,000ราคามันลงมาเหลือ1,000แล้วนี่ก่อนนี้ขึ้นมามือเลยโหกำลังอิ่มนูเส้นละลับตาเมสิกอะไรอ่ะเราอย่างนี้ยินดีต้อนรับนะคะใครเข้ามาจอยกันยินดีต้อนรับ welcome เขาบอกว่าวันนี้มารอดู AMA กันดีกว่านะคะตี 2อีกไม่ถึงชั่วโมงว่าโดนอะไรบ้าง
ลุกจะโดนอะไรบ้างไปดูดินี่ธรรมดานะวายเนอรี่ก็ยังบั๊กอยู่ไหมพอคราฟได้น้อยในดิสมีแต่คำชมวันไหนวันนี้เหรอวันเห็นคนโดนด่าคนด่าคนร้องกันลังวันI don't notice the surprise food แน่นอนมันจะบูทยังไงในเมื่อคนมันไม่ฟาร์มกันไงลืมอีกแล้วน้องหมาบอกลิ้นห้อยแล้วเอาใครไปฟาร์มยังไงให้คุ้มถามก่อนดูขนาดบัตเตอร์เบอร์รี่ยัง61เลยกำไรน้อยนึงยังรวมเปอร์เซ็นต์ที่ตัดสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณช็อปเปอร์สวัสดีค่ะใครเพิ่งมาก็ยินดีต้อนรับนะคะวันนี้มาเดี๋ยวเรามา MA กันด้วยใช่เจ้าของแลนด์ได้อะไรถ้าให้เน้นครับของเพราะเจ้าของแลนด์ไม่ได้อะไรเลยจากการที่มีใช่อันนั้นแหละที่เราบอกเพราะมันไม่มีเซอร์พาร์ทเป็นเรื่องของการคราฟของอะแล้วประเด็นคือที่มันบัฟมามันบัฟใส่คราฟถูกไหมแล้วมันบัฟแลนด์โอนเนอร์มาควบคู่กันแต่ราคาของทุกอย่างที่เจ้าของแลนด์จะได้ก็คือเซอร์พาร์ทจากพวกรีซอสหรือเซอร์พาร์ทจากพวกเนี่ยรีซอสทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มันแบบราคาดูอะดาเมกเซียมจาก100กว่าเนี่ยหักดิบลงมาเหลือ30เจ้าของแลนด์แม่งร้องกันลงงนั่นแหละแล้วประเด็นคือเพิ่มขึ้นไปสมมุตินะถ้ามันเพิ่มขึ้นไป2จาก 1% ไป 2-4% แต่คนที่มันจะฟาร์มมันไม่มีอะเอาอะไรไปนี่ล่ะถูกไหมเอาอะไรไปคุ้มเบนล็อกยังเหลือ109อยู่ก็ยังโอเคนี่ขึ้นมานี่โอเคแต่ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกที่สูงเนี่ยแซปแม่งจาก300เหลือ150เนี่ยไอ้พวกนี้นะไม่แปลกใจเลยราคาดินแม่งร่วงคนหายหมดอย่างเดียวที่ดีคือบัฟเจ้าของแลนด์คือให้ VIP สำหรับเจ้าของแลนด์นะคะอันนั้นคือดีอันนั้นคือโอเคซึ่งมันควรจะให้นานแล้วมีแลนด์เนี่ยไม่ได้คือเลยต้องซื้อ VIP อีกเลยอะไปไหนนะลืมเป็นท้อเราต้องรอดูเขาปรับแล้วปรับอีกปรับแล้วโอเคบอกเลยเล่นเกมพิกเซลต้องใจเย็นชิวๆไปชิวๆกำหมัดละชิวๆไปกับชิวๆกำหมัดแล้วควงหมัดสักทีสิทำอะไรดีวะมีอะไรครับเต็มไปหมดเลยใช่ครับเผยสักอันเกลียดเสียงวะมอเตอร์เครื่องเรื่องหางยาวมาก
ผมเพิ่งเติม VIP ไปแล้วมีแลนน้องโอนแลนไปอีกตัวแล้วแบบนี้ใช่คนก็โอนแลนไปให้ใช้สิทธิ์ให้คุ้มใช่ไหมมาน้ำน้องหมาอยู่น้ำลืมเอาจริงเราก็เจ็บเยอะอยู่เหมือนกันนะจริงๆอ่ะตอนแรกเราจะไม่ซื้อไวน์แล้วตอนนั้นก็คือนึกคืออะไรไม่รู้ตอนคืนไปซื้อไวน์แม่งเต็มลังเลยเยอะ ซื้อมาตอน50ปลายๆกับ70ประมาณประมาณ400มั้งก็คือเจ็บอยู่อ่ะแล้วบอกไอ้พวกนี้ด้วยไม่โคตรเจ็บเลยนึกว่ามันจะปรับอะไรมาแวบนึงก็คิดในใจอย่าเลยแดงซื้อไปละแต่ไอที่คุ้มสุดก็คือซื้อพวกคิดไว้อ่ะเรียกได้ว่าเจ็บอยู่OMG how many wines yeah yeah I got like plenty of wines I don't like what level should I live up I guess I need to use wine to craft the here or the cheer or other thing else ทางที่ดีคือเอาไวน์มาคราฟพวกเนี่ยพวก here T3 and T4 yeah I got plenty that have been stacked for a long time ago yeah plenty enough yeah ไว้ได้ยาวเลย I guess I won't sell it I can't sell it so yeah ให้ดูเป็นของต่างนะ so many stuff อ๋อนี่ไงครบแล้ว okay what else I think I got plenty enough stuff for passport for like a whole weeks or more than that yeah a whole month with all this rate where I need to like careful of like should I send the board like the task or not all this stupid bone hunt ถามว่าคุณบานาน่าเป็นไงบ้างตุนของ ตอนนั้นเราบอกคนอื่นนะอย่าซื้อเลยวายอ่ะบอกตัวเองเอาไว้เป็นหน้ามืดตาบัวไปซื้อเรียบร้อย เอาไว้เวลไงวายเอาไว้เวลคุ้มเลยแม่งซื้อ 5,000 จบไม่เงยเอาจริงตอนนั้นก็เถียงในใจว่าไม่หรอกทีมคงไม่แบบหักดิบแบบด้วยการแบบเอาราคาคอยมาลงหรอกบอกในใจตัวเองไม่หรอกเรียบร้อยว่าเชียร์ในใจแบบพยายามหลอกตัวเองว่าเอ้ยเนี่ยมันทำให้ราคา Leonard should have the machine for their own yeah that's true it's just pain in the ass if you need to like walk back and forth to the innovation tower it's just like painful it's even worse than the task box in chapter 1 right that you need to go to I mean to the shop มันจะมาอยู่ใช่ไหมน้องก็จะ okay I need to go
Where's the box? Okay. More pixel, please. Scared. Ink pa. Ano pa? ส่งอันนี้หน่อยละกัน Look, like the landowner task and the VIP task doesn't even make like much difference. See, adding like 100 coins. Can it? Yeah. งงว่ะ 2 million coins. Oh wait, I need to go and craft stuff. Scarecrow. ถึงเวลายัง125 pixels. Boom, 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 boom. And the price per pixels is kind of like you bought like 4 million coins or like 158, but you can sell VIP or more than that. ใช่ไหม Let's see how's the price of VIP. ราคา VIP 9 ล้านเลย 9 ล้าน like you always need to spend 200 and like 13 pixels. Why if you bought here it's like 316 and you got like 8 million coins. It's better to sell VIP, right? Okay. And I think the AMA will talk about the new quest as well. Oh, pizza 60. Good luck, bro. But luckily I got in the box. ยังดีมีตุนไว้นึกสภาพต้องไปครับนะ no pixel. Improve stone shaping kits. Metal เยอะจัง stone shaping หายหมดเลย Where all the stone shaping goes. Okay, already crafted. Part 2. ออกเยอะเหมือนกันนะนี่
What are you crafting at the Craig Innovation? I'm crafting scarecrows and tears, small purple rock and wood bench. Thing that I normally get in the task board, or not, I would just craft something that people normally get. Yeah, I also craft wooden beam for the textile that I'm crafting right now. The one at the left? No, the textile. Here, the textile station kits. Yeah, so that I can craft on my own on the lands and on the. I'm not sure the textile can be put in the spec. Yeah, would be pretty useful. I need to ask our landowner if they got the textile so they can put on the lands. The textiles, like, it's great that they still got the stack crafting. If not, it just would be like so painful. ยังดีที่มันคราฟเป็นสแต็กได้นะไม่งั้นไม่อยากจะคิดจะอ้วก Let me craft what else? Magnify glasses. Oh, เดิน I don't know why they didn't add a stack of other stuff. Like the magnified glass have the stack. Why bother with all this stuff? จริงๆมันควรจะ stack ได้แล้วนะพวกเนี้ยนี่ยัง stack เลยงงเว้ทำไมเลยจอสตอมทรีเดี๋ยวไปจิกมาจากแหลไปโดมาเข้าไปโดหรอ I forgot the pie. Pie. ทีนี้คงไม่บ่นเรื่องอาหารแหละ คนด่าเรื่องอื่นเย็น I just wish like one day they will fix the taskbot like properly. Bullets. 17,000แล้วนะ17,000แล้วนะยังดีอยู่นะ มีทรงมาอีกสักหน่อยไหมน้อง163ทานแล้ว
มีคนได้แบบ low level แบบนี้ด้วยอะโหดจังอะ Look what they got แล้วเขาจะปรับบอร์ดไหมครับ ปรับค่ะ ปรับโบนฮัทได้11อัน14พิกเซล ปรับค่ะ เขาเห็นเขาบอกอยู่นะว่าจะปรับทยอยปรับนะคะเป็น week by week ไปอะไรอย่างเงี้ยยังมาอยู่ทรงยังมาอยู่40,000ได้9โอเคอันละ5,000โอเคเลยไม่อยู่ปะวะ construction powder still got more of construction powder as well so โอเคเลยโอเคเดี๋ยวเราจะไปเอาอันนี้หน่อยต้นไม้ขอ1ต้นที่เราเคยวางไว้โอเคแล้วก็ไวมีปะวะต้องไวไปครับของเพิ่มอยู่ไหนวะ construction powder ฉันจำได้ว่าฉันกราฟไว้นะหรือไม่มีแล้ววะ construction powder ไหนต้องไปขับเพิ่มมีอยู่ในกล่องลังลืมนี่ก่อนไฟบูอีกครึ่งชั่วโมงไม่ได้แวะเข้าออฟฟิศอะไรพวกนี้เลยอะขยะครับ small purple rock โอเคก็เราอาจจะต้องไปคราฟ construction powder เผื่อไว้ gravel glass กับ
clay โอเค10เขาใช้ไปละกัน4539 199กับ3770 5 นาทีไปหมดโอเค refine woodwork โอเคก็ construction powder ก็ calorimetricก็ปรับพาย134ว่ะ2 ล้านจงยังมาอยู่ลืมเลย284ส่งยังวะไปอะโวยยูซีเคมอนจีใช่ค่ะ thank you sunflower thank you thank you ค่ะอะไรอะ you have reached monthly limit ติดลิมิตทีว by the way thank you นะคะ
good luck ค่ะ good luck good luck เอ๊ะฉันจะไปทำอะไรนะลืม4539กับ1699 3770เสียงอ๋อวิธีเช็คเซอร์พัดก็คือให้ลองปลูก100 ต้นแล้วดูว่าได้เท่าไหร่ and see how many got1699 and 3770เท่ากับตี2เลยนะตี2:50สูตรคำนวณครับ formula is current skill อ๋อหาร100คูณ2บวกอะไรบวก4เหรอคืออะไรนี่สูตรของไอ้นี่เหรอแลนเหรอเซอร์พัดแลนด์เนี่ยนะ มันต้องcurrent skill level คือหมายถึงcurrent land ก่อนมันใช้ map skill ใช่ไหมคำนวณตาม map skill อะหรือว่าจะไปอ่านจำไม่ได้แหละลืมไปเลยว่าจะไปอ่านHello, welcome. Welcome everyone. If you're new here, welcome นะคะยินดีต้อนรับ Today is the day. ต้องไปเอาอะไรนะ mixing
craft mixing craft โคลดใช้เยอะจริงวิชาต้องคราฟโคลดเพิ่มไม่ต้องลองin about like 18 minutes there will be an AMA yeah จะจอย AMA กัน AMA let's see how people feedbacks through all of these updates how people gonna feedback it ควรจะกรีดร้องประมาณไหนมารอชม let's go back to taskboard before we go for the AMA I can't say why I need license no it's just a new update you can't not sell any wines right now all the wines and all the foods that provides you an energy won't be able to sell right now you won't be able to sell those right now all the consumable stuff that gave you energy are not tradable yeah you cannot sell any wines you can only use for yourself and or another choice is just save for this taskboard the taskboard also required some wines wow what level in Metalcraft you mean this one currently my level is at 71 for the Metalcraft but I think it roll out like differently from the previous I mean the previous chapter 2 right that we have like certain level give up like certain tasks of pixel tasks but it's kind of like so new to all of us we need to wait a little bit to see the data from voxels and VGA like how the taskbot giving out pixel to most of the peoples but yeah I think the task like higher level will get higher tasks anyways and today I got lucky that I got like lower cost per pixels I got plenty of good pixel tasks some people are lucky enough they got like lots of like pixel that come with bone hut or even like bombshell that you need to spend like a million coin for a bunch of pixels yeah which doesn't work okay I need to go craft small wait that's 1 in 4 much what do I need for the rock นี่ขายดีนะออกบ่อยจัดcrafting mix 11 coin yeah they add the crafting mix into the store you can buy it in the store that you buy the seeds yeah and it sells at 10 coins so yeah some people were whining about it
cause they add all these like crafting stuff in the taskboard, which requires crafting mix. Yeah. And see, bad. 8, and all the like textile stuff went rocket. The price. Yeah. Jumping from like 1.6k 1,600k. Oh, nice! Another pixel. สวยจัดวันนี้ว่ะ วันนี้เขามาว่ะ วันนี้เขาเอาเรื่องว่ะ เหมือนพรุ่งนี้จะไม่ให้แล้วเลยคุณทำส่ง เอาเรื่องจัด Great. It's a good day for me, yes. I mean, I buy crafting mix and that is good for me. Maybe not same for the seller, yeah. You can buy it in the store, don't need to buy in the marketplace. Yeah. Okay, what else did I need to craft? I need to craft purple rug. Small purple rug, okay. Okay. Ten more minutes and we'll be at MA. MA. Let's see. Is it done yet? 5 more minutes. Okay. But for the new updates, it requires you to walk a lot. You need to craft a lot. Crafting mid. I forgot. I don't know about other market channel outside official. Yeah, it is. No, I mean here the store. Here, you can buy it with box. Just here, just buy it from the box floor. Here, coffee mix. If you buy it from the marketplace, it will around 11, right? Just bought it here. And it also have like the berry blast, which only costs like 5,000 coins and give like 100 energies. So that's why you don't need to buy any wines from the marketplace. You will need to, you can buy it if you wanna like send the wine to the pixel to the taskboard. Because sometimes taskboard requires you to send wines, like sometimes it requires you to send butterberries, not butterberry, butterbrews, and popberries, pumpkin wine, something like that. Yeah. Yeah. So that's why you can see the energy page on Pixel Energy Pixel Tips. They changed it that they won't revamp on this page because all the energy consumable are no longer tradable. Yeah. For this update. That's why. Okay. Yeah. At least it's like straight changing the price of the wines. Yeah, and it broke the
the ideas of like you kind of like unlimited energy with the way you just loop out the energy the wines energy and selling stuff on the marketplace. Wait, what? Okay, I was confused a little bit. เมื่อกี้ต้องเอาอะไรปะ 7 more minutes 2 more minutes and wine making is still in business XPY. You still can craft wines on Taylor Villa, but it will be like not tradable, so you can craft it on your own to send for the task board, as well as for for the person who have the winery kits. Yeah, they can still use it to craft higher tier, but that's for the plan that they have, that the winery that people put on the NFT land will be a higher tier. But right now seems like there's still still some bugs that they weren't working as the plan is. Yeah. So the business skills are still like in use, I guess, cause all of these stuff are still on the business skills. No, สุดเลย Okay ใกล้แล้วก็ MA แล้วฮึบซอสตอมมาอีกเลย Why? Okay, wooden thrones. 2 wooden thrones. Need to craft 2 wooden thrones. Okay. Wood. หมดปะเนี่ยเรียบร้อย มีวะชาร์ปเนลหมดชาร์ปเนลใช้โคตรเยอะเลยอ่ะได้ใช่ไหมครับ construction powder เรียบร้อย โอเค wooden throne ใช้แล้วอ่ะใช้เยอะด้วยประเด็น ใช้เยอะแม่งเลย so many stuff okay wooden throne like need how minutes ใช้กี่ดีวะ3 นาทีดูกำกินป๊อปเปอรี่ป๊อปเปอรี่ใช่ไหมใช่ยังละ6ป๊อปเปอรี่เกรนWhat kind of tool do you use for supervising voxel? I used to use the voxel, but right now I use Pixel Game Assistant. เจมาเล่นเกมนี้ด้วยกันเวอร์ชาร์ดหรอเกมไหนนี้
ส่งลิงก์ให้หน่อยเอาจริงนะคุณบานาน่าส่งเกมให้เราเล่นเยอะมากแต่เราไม่ได้เล่นสารภาพเรื่องนี้แบบว่าทำอย่างนั้นด้วยกำลังทำเทสอยู่แต่ถ้าว่างๆจะไปเช็คดูนะจ๊ะส่งได้เลยส่งมาแท็กเรามาก็ได้แล้วเดี๋ยวเข้าไปเช็คเกมแนวไหนอ่ะคุณแฟรงค์อุ้ยหมดช็อปเนลหมดวะนะ I ran out of shop deals ไม่ของมันล้นว่ะรำคาญOkay, 2 more minutes เดี๋ยวชับนิ้วใช่ไหมชับนิ้วใช้นี่สัก10 ทาร์จะเยอะเกินไปปะเราโลภไปปะ10 ทาร์คนอื่นก็แบบ1 ทาร์2 ทาร์เขาแบบว่าไหวเรียกว่าเรายังส่งได้อยู่แล้วกันเพราะมันก็ยัง10,000 กว่าอยู่เลยทาร์มันยังไม่ตันเนาะก็ยังไปได้อยู่Let's wait a little bit. There will be an AMA. Let's search it. I love this time, bro. I wish. ติดบ้านอยู่3 หลังเต็นท์อยู่3 หลัง Oh there's already the popcorn popping ใครจะเอาป๊อปคอร์นก็เอาไปเลยเดี๋ยวต้องอาบชับนิ้วเยอะๆ Any crowd lots of sharp nail Okay Need to crawl. Now carve rocks. อ๋อไม่ใช่ครับ wooden ก่อน wooden bronze ตัวอย่างก็ครับไม่ได้ข้ามไม่ได้ก็ข้ามบัก
ตกใจหมด so sudden okay let's close okay kind of sharp nailดูคนร้องกันละงงนี่ยังแบบว่านี่อยู่นะยังไม่ค่อยร้องเยอะก่อนนี้มีร้องเยอะกว่านี้ขึ้นไลฟ์ตรงเวลาแต่คนยังไม่มานะคะทีมงานยังไม่มาทักทายเอ้าลืมมัวแต่ทักทายชีวิต งงมัวแต่ทักทายจะลาแบกับตัวเอง Hello, everyone. Welcome to this week's live stream. We have a lot to Halloween. talk about, don't we? Okay, yes. เรี Yesterday's ยบร้อย update was major, so we're going to go through all of that, and then we have something fun in store, which we will also maybe be launching very soon. So yeah, if you have any questions, throw them in the YouTube live chat or the Twitter live chat, not the comments, the live chat on Twitter itself. And let's keep it farmer friendly. Let's have a good time. That song really pumps me up. I saw you guys really partying in chat with me. I think we're on the same level here. All right. Oh, I'm echoing. Okay. I hope I sound okay. Let's bring up Luke. Hey everybody. No, I'm excited. We finally got the chapter 2.5 update out. It's not perfect, but initial reception is split, but mostly positive. So it changed a lot. It changed the way you guys interact with the game. Hi sir Most of the Tony game hi meta. ค่ะ So I know people don't normally like change, and these are changes that we had to do. But there's a lot to talk about in this AMA. So I think today this AMA we're gonna do a little bit of a different format. Here I have the agenda up here for today. Let me share this really quickly. Yeah, so basically what I wanted to go through was I wanted to do like a walkthrough with all of you guys on what exactly changed, what was the update of chapter 2.5, and yeah, we're gonna go through some other stuff too. So we're gonna go through what's next. We're gonna go through like some ecosystem updates as well too. คุยเรื่อง 2.5 อะไรจะมีเซอร์ไพรส์อะไรที่จะมาต่อไป Yeah, Heidi, I think what we want to do first is we basically want to go through and kind of do like almost a live changelog update or like a live patch note. So what we want to do is we want to go like one by one, everything we changed in this big patch. And we wanted to go through all that. So I'm not sure if you're comfortable sharing screen, Heidi, and going through these changes. Yeah. That'd be really sweet to do that. Let's go. Okay. So I think let's just go in the order of the release list that we posted on Discord yesterday. So the first one was the Infinifunnel / Taskboard updates. So I'm gonna click on mine here. Luke, do you want to kind of speak to the changes and stuff a bit while I deliver? Yeah, so Taskboard's one of the big areas that we changed a lot. So Taskboard V2 came out in this update.
And obviously, anytime that we touch the task board, we're going to hear a lot of feedback on it. Now, there's a bunch of changes that we made here. So basically, how this task board works is now we have added a lot more items inside of the task board. Basically, the entire task board task list was rewritten, and it balances a lot better. So when we talk about balance, there's a few things to talk about. The first thing when we talk about balance is you have to think about the like progression through the task board. Previously, the progression to the task board did not make sense. And some of you guys would notice it and comment on it a good amount. For example, sometimes you guys would see that higher levels weren't earning as much pixel as lower levels and all of this. So เขาบอ this ก is kind of progression an ดีขึ้นเหรอ update to help go through that progression and make sure that these tasks feel more fair, balanced, and all of that too. The บา other ลาน thing ซ์ that ขึ้ we นเหรอ did was we started to add a lot more items into the แต่ว่า task เพิ่ม board ไอ that เทม weren't there ให้หลากหลายมากขึ้น previously. Now, this is a slight change in strategy than what we had before. And this is something that we'll be adjusting a lot. So the first change that we made was we made default any item craftable in game is now able to be used in the task board. So that means there's a ton of other things in here. Now, this changes the way that you guys play the game a lot, right? Because a lot of you guys have been optimizing for creating meta around just a few different items inside of the task board. And that also means that a lot of those items that are now in the task board, you might not see in the marketplace in the same way, right? So I know some of you guys use extensions that show the like coin value from the marketplace of some of these items. What I do have to assure you guys here today is like you have to let the economy balance a little bit for this, right? Nobody's been making these items. There's not many of these items in the marketplace. So actually the real meta right now is you might have to go craft some of these items yourself, right? Which I know that's not how some of you guys like to play. I know that some of you guys like to just sit in front of a task board, go back to marketplace, task board, marketplace, task board, marketplace. The meta is shifting. We're actually not rewarding that as much anymore. Now you actually have to be a little bit more active and involved in the game, which เขาป I รับ know ให้ some of ผู้ you เล่น might not like ต้อง that, เล่น but แอ we ค do ทีฟ think มาก it's ขึ้น probably ไปครับ healthier เอ for ง the อะไร game เอง ไม่ economy ได้ซื้อแต่ and ในต healthier ลาด for the game in the long run, right? What we don't really want แต่บาง people อย่าง to มัน do ครับเอง is we don't make really sense want อะ people to ไม่น่าครับอะ like treat เห the มือนเอา task มา board กั้น like a ขึ้น slot เฉย machine. That's not really the intention behind it, right? This is a game. You got to go and play the game. And then also what this does is it makes the like core game loop a little bit more bot resistant too, which is great. And on that note, these changes of chapter 2.5 have already seen some pretty positive benefits there. We'll dig into like what exactly we're going to do with all of this kind of stuff as well too. But yeah, task board has a bunch of changes. I'm sure we're gonna get a ton of questions on that. So we'll dig into the task board questions for a large portion of this AMA later. We'll kind of explain to you guys what we're thinking with that, how we are like going about this, all that too. So what else did we change in chapter 2.5? Just move on really shortly. We'll get back to task board questions towards the middle of the AMA. Okay, so the next one is reputation. You can talk all about that. Let me just kick it off by saying I can show you my reputation score, but it's not really representative of the average user because I do own several lands and therefore have a very high reputation score. Oh, I thought it was 8,000. It's 10. ๆฮะ So หมื่น I หนึ่ง can't really demo this one. But reputation system. So we've been getting tons and tons of questions on this, like how many reputation points does ยิ่งมี this แลนด์เยอะยิ่ง XYZ ได้ thing reputation give สูง me? And it's not that simple anymore. It's a very complex, smart system. And it's way better, which means you can get reputation from so many different things. Let me actually pull up the list. We listed them out in our game updates, a bunch of different examples of what you can do to increase your reputation score. Like I said before, it's not a 1-for-1. It's not like I do this, I get 80 points just like it was before, which is why we can't explain exactly what you're getting because we're looking at so many different things. So like myself, ดูหลาย owning ทาง an NFT land gives you a lot of points. That might not represent the average user, which เอ we อ understand. แต่ Having เรป the เยอะไหม IP, เรป 5,000 that definitely 5,700 increases your score as it always has. Having a pixels pet. And then there's easy things you can do. So completing quests, like we have a few new quests in game over the last few weeks. Go ahead and participate in those. Do those. There's แต่เราร่วม one กิจ like กรรม if ทุกอันเลย you purchase coins right now, you get a little bit of reputation, right? And you know, participating in live เรามี ops NFT events. ด้วย So you know, my เพช background ร here ด้วย is leaking a little thing, right? So which we'll explain in a minute. Example of some live ops events.
connecting your social accounts, เอ้ย playing the game. ขึ้นมา Okay, 100 ได้ไงวะ what are your levels? Like, ทำอะไรวะ how long have you been playing for? Like, how are you How interacting do with the game? my There's so many reputation different things we increase can by look at 100 there. I'm not sure มันเกี่ยวกับออกผิดปะ Guild activities. Are you in a guild? Do you participate in guild activities? Do you own any integrated avatars, right? So the whole purpose behind this reputation system is really to reward real เขายังไม่ได้บอ good ก players, ว่ามัน not เกี่ยวกับออก bots, ผิดหรือเปล่า right? Yeah, Just the bluntly, reputation is awesome not too bots. because it ties into a lot of the ecosystem stuff that we're working on as well. So reputation is the base for a lot of trust inside of Pixels. So essentially, if you have high reputation, we can do things like give you more benefits inside of the Pixels game. We can lower the amount of taxes that you need to pay or ออกผิด transaction แลกเงิน fees ไหม that you ยัง need ไม่ to ได้ pay. แลกเลย We can give you โก more ซิล่า access to things like trading, to all of this as well. What's ทำทัดบอร์ดอยู่ getting เลยเนี่ย get really interesting is when we start to introduce ครับ like other games inside of the ecosystem. If we ever have another mint, ใช่ things like this, the reputation will really matter for that kind of stuff. Like I want to talk about this stuff more, but I can't yet. But for example, like we're onboarding some more partners into the Pixels ecosystem. And one of the things that people talk to us most about what they want from us, เขาบ one อก of the เปอร์ most เซ็นต์การ useful ออกผิด features ไหม that they ครับ could be using is the reputation system. Because เราไม่แน่ใจ what's ว่า going on in พูดเรื่อง Web3 gaming ตรงนี้ across หรื the อเปล่า board right now is เขาบอก that จะ a มา lot of เพิ่ the ม games เติ are ม finding out เดี๋ยว that รอดู they รี have แคป bot เดี๋ยวรอรีแคปอีกรอบด้วย problems. And it's not a เผื่อเสียง unique ทับ to Pixels thing, but Pixels has been putting in probably the most effort in bot prevention and detection in the space. I can confidently say that. And we have a lot of tech that we can start to share with people that come into this ecosystem as well. And you'll start to see other games in our ecosystem อ๋อไม่ได้ยิน utilize ใช่ไหม this ขอโทษทีค่ะ reputation thing as well. So, biggest, easiest example is ไม่ห่างปาก maybe if there's a new mint in our ecosystem, like we bring in a new game, they want to do a new mint. Reputation is a really good way to filter for good players who would be most likely to mint it, to stop bots, and we can start thinking about incentives for this kind of stuff. Or if there's like free-to-play mechanics in their game, คนก็ซื้อ and น they อก want to เว give out ทีจริง rewards to players, rather than starting from fresh and all the bot prevention, cyber prevention side of things, they use our reputation system. And then we can also work back and forth with them too. So reputation is awesome for that reason. We have the baseline right now. We've been putting a ton of work into this. And yeah, there's a ton of benefits in game right now for it as well. อืม Okay. On to the next point here. So coin and energy updates. So first of all, we launched Berry Blast. And then we made energy consumables not tradable. We adjusted the pixel pricing for coins, and we have a new quest, which I already mentioned. So Luke, do you want to kind of dive into those while I show them? About the new quest you were saying? ใช่ No, ใช่ so เข้า the มา coin ช้า and energy updates. Oh, the coin and energy updates. Yeah. So I see some comments on this already too. So yeah, คอยกับ changes to energy เนาะ energy are really big. And this is probably affecting your gameplay more than you think. Basically, when we were thinking about the energy economy inside of Pixels, this is one of the areas that was most abused by bad actors, bots, cyber farmers, and rule breakers. And yeah, you guys know, because I know a lot of you participated, and like we're buying energy in game. But this is like a large reason that a lot of these accounts were botting in the first place. And it was really kind of silly, right? Essentially, they were botting to create energy to sell it to players. And instead of that pixel getting spent or like burned, like it would be if you spend pixel at Pixels, that pixel is just going to botters who are maybe not so great holders of the token and good stewards of the token, right? So what we decided to do is we decided to make really big changes here. We wanted to price energy more competitively inside of our game, and we wanted to make it so that wine and energy items were no longer tradable. Now, we know this changes the way that you guys play the game a lot. Sometimes it might make it so that you can't play as much if you are trying to buy energy in the same way that you used to. Now, the idea is this is really similar to free-to-play games, right? Like basically every free-to-play mobile game with an energy system does monetize like this. It follows that pattern a little bit closer now, right? So rather than going to like a third-party energy supplier, now you can buy it much more safely from เขาพูดเรื่องของไอเนี่ยค่ะเรื่องของ energy update เนาะที่เขาปรับเข้ามาเพราะว่าในเรื่องของ energy ก่อนหน้านี้มันส่งผลกระทบหลายอย่างแล้วมันเป็นจุดที่ทำให้ bot หรือพวก exploit เนี่ยหาผลประโยชน์ได้เยอะเนาะซึ่งอันนี้เขานำมาเพื่อปรับแล้วมันจะมีผลกระทบค่อนข้างเยอะแล้วเป็นทางที่เขาคาดหวัง Pixels. And then the benefit again is
และแทนที่เขาจะแบบว่าปรับในส่วนของ energy ที่มีอยู่แล้วเขาเลยเลือก implement ในส่วนเอา Y อันใหม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้มันเทรดไม่ได้เพื่อตัดวงจรเดิมที่มันทำให้คนเอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ยการที่ทุกอย่างมันไปอิงอยู่กับราคาของบอทที่บอทจะเป็นคนกำหนดในเรื่องของราคาอื่นๆเพราะว่าห่วงมันคือห่วงโซ่ของพวกราคาวายพวกเนี้ยมันเป็นตัวกำหนดราคาตลาดด้วย is all the pixels spent in the ecosystem 80% of it goes to community treasury 20% goes back into ecosystem rewards, right? So it should feel a little bit better to be using it here too. We also made changes to coin pricing as well, so that's priced a lot more competitively, and coin pricing is stabilized to a US dollar price. อันนี้เขาน่าโชว์เควสเนาะที่ซื้อคอยแล้วได้เควส I believe. Yep. ทำเควสสำเร็จใช่ไหม Now, end goal here, or the big thing that we're trying to เนี่ยที่บอกว่าซื้อคอยแล้วได้ reputation achieve with these energy changes is one, we don't want to make it so that players feel like they have to do 3,000 tasks to stay competitive. This actually, and we're seeing it already, is bringing the average number of tasks completed down, which is what we want. We don't want to make it so that somebody has to do so many tasks every เขาที่เขาต้องการปรับเพื่อให้คนทำทาสน้อยลงซึ่งมันก็ลดลงจริง single day. This is also making it so that if you want to be competitive in the game, you don't have to do as many tasks per day either. Now, there's a lot of tweaking that we'll have to do here still. We'll talk about the task force stuff more because this all relates together. But yeah, that's the main idea there. Okay. Before we move on to the next one, just because I keep seeing this like unrug shorelimes, free my shorelimes comment, I did want to say that we've already freed your shorelimes. They should be tradable now. So we updated that several hours ago. Glue, I've never said that out loud. Seltseam eggs. Eggs, honey, and shorelimes are all tradable. So ก็คือ shoreline eggs salt sim eggs แล้วก็ glue เห็นเขาบอกว่า they say that they already changed that to it to like tradable sellable on marketplace seem like they were bug before you can buy pixel in they've been unrugged. You're in good. the game here Okay. I mean buying coin on using to pixels the next point. So we've got the winery update. So we have removed the full winery in Terravilla and we've replaced it with a basic winery that is currently capable of crafting single quantities of like Potberry wine, Rainbow Shine, and a couple others, and only the T1 options are there for now. The existing wineries on NFT lands are all now considered T4. So if you want to do like a bulk crafting session or those higher level ones, you have to go to NFT land that has a winery, and they have been renamed to vintage wineries. But let me just head over to our miniature basic winery in Terravilla here, just because I think it's really cute. So they say that the winery on the NFT lands that were winery kits will already change to tier 4, which you can craft like a case of a wine, like a bunk. สามารถคราฟเป็น12 ขวดได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าเขาปรับมาหรือยังเห็นก่อนอันนี้ยังไม่ได้ปรับ I think this works. Let's see. You can craft like the tier 1 bottles of wine. I think I have. We're shooting for next week as well. What we want to start to do is, again, the way that you are consuming energy changes now. No energy is, well, actually, I actually might be wrong in that. I think we actually are going to introduce some positive EV energy. What that means is there actually might be in the tier 4 wineries certain recipes where they give more energy than what you put in. But if we do that change, wineries are going to go to single use and they're going to be very limited, right? So it's going to be a really big perk to have a winery on your land, right? It'll be like a way to get more energy inside of the game. How most of the other wines will change the tier 1 to tier 3 is they'll still be negative EV, if that makes sense, and not tradable.
The reason why these energy items have to be non-tradable is even if they're negative EV, when I say negative EV, I mean it takes more energy to create it than it gives you through drinking the wine. Um, if you're able to make a ton of them in bulk with a bot, then it kind of ruins the point of it, right? That's still basically unlimited energy that bots can create. So this is a game systems change that's pretty big, and it's going to impact the energy economy a lot. Um, Again, end goal here is you don't need to burn through so much energy a day to get the same outcome that you guys normally wanted. Okay. ก็จะมีการปรับ Alright, เรื่องไวน์ so เดี๋ยว the ร้าน next one ต้องไปอ่าน is recap อีก we ที have a bunch of landowner updates. เรื่อง So energy first of ที่ all, ใช้อะไรพวกนี้นะครับ landowners are now VIPs by default. So you have to be holding your land for 7 days. So if you're renting, for instance, you have to have held it for at least 7 days. And then you will unlock 24 hours of VIP benefits. And then every 24 hours it updates. And that's just so that we can continuously check, does this person still actually own this land? So with VIP, obviously you get all the VIP benefits. You get the extra inventory rows. So you will get VIP if you hold the land for 7 days and the VIP will renew every 24 hours ถ้ามีแลนด์ก็จะได้ VIP เมื่อครบ 7 วันนะคะแล้วก็ทุกๆ7 วันก็คือจะได้ status VIP ไม่ใช่ทุกๆ7 วันทุกๆ24 ชั่วโมงมันก็จะรีเช็คเรื่อย The tasks and the fee discounts, the energy ขอเช่าได้เยอะ in กว่าถือเองนะ the sauna, ถ้าให้แค่ all VIP of แค่นั้น that. แต่คนไม่ฟาร์ม And จริง then another one that we updated for landowner benefit is that surplus rates have been increased from 2 to 4% to 4 to 6% depending on map skills. And so how the map skill part of this works, actually let me kind of demo, although my map skills are quite low. But if you click on here, these are your map skills. Oh, okay, wait, that's higher than I thought it was going to be. แบบ Let's สกิล go, เนาะ Lemon จะส่ง Heads. ผลกับส All พัด right. So 0, if you have 0 map skills, your surplus is, pardon me, 4%. And if you have 100 total, it's 6%. And then in between, it's in between. So that those are the ratios for that. The final piece we updated here was the ability to blacklist. So this is a feature that landowners have been asking for a very, very, very long time. And that is an ability to actually stop users from using their lands. The reason landowners have been asking for this for a while are mostly due to users that maybe were doing some sort of irritating foul play, not harvesting their crops, or maybe just, I don't know, they just didn't like the vibes. So we have implemented this feature, so I can demo it here, because I actually blocked Luke from this land. Okay. So yeah, Luke can't come to 180, so we can have a party on 180 later without Luke. So anyways, that's my demo for this one. Yeah, somebody's asking for the specific formula to calculate land surplus. I feel like you guys are just gonna reverse engineer it, so maybe we can just post it later. I mean, it's pretty simple though. Like, you can, if you can figure it out if you really want, but 0 map skills, 4%, 100 map skills, 6%. I think it's linear in between that. So yeah. 5,800 ทำไงได้บ้างครับพี่แตง ก็ Okay, เราถือแลนด์ด้วยค่ะ Yeah, I've been starting a ton of questions also, so there's gonna be a ton of stuff that we go through. เรา We're ถือ gonna save a lot of time for questions today. เพชรด้วย What else should we run through really quickly? What แล้ว other ก็ updates? ทำเควสครบทุกอย่าง So we have รวมกิจกรรมทุก crafting อัน updates. So crafting mix is back. ไม่รู้เหมือนกัน There's มันอาจจะอธิบาย recipes ยาก that require ไม่ชัดเจน voided นิดนึง matrix now use แต่เราร่วม voidonium. I ทุก know กิจ there กรรม was some issue with that yesterday, but I believe that we fixed that already. VIP legacy. Let's quickly talk about that one. So when we rolled out reputation, was that last week or the week prior, and we ended up having to roll it back just because there was a bug that we uncovered. We also implemented the new fees in the marketplace. Now, this didn't align obviously with what we promised VIPs thus far. So what we decided was that if you have VIP right now, you will keep your 1% until it expires.
and once it expires, you will have the new marketplace fees associated with your account. Now, there was actually a small issue with it yesterday, so we did temporarily roll it back, and it's going to be re-implemented in the next couple days. So we might have to do like a quick update again just to get that piece back in. I think our dev already knows exactly what's happening there, so it's no problem. But that is one note on that one. So I mean, ไม่ได้ลด if you ขอ don't เล่น have เล่น VIP right now and you want to get on top of it, I'm not gonna tell you. I'm not gonna tell you what to do. I'm not gonna do it. กิจฟรียังร่วมเลยคุณแตงอ่ะย้ำให้เจ็บ นึกบอกแจกเล็บตอนนั้นตีมึนไปแล้ว But I'm just saying. You will ร่ว be มทุกกิจ included. Okay, and then lastly, mailbox expirations. So for some like events and stuff like that, I think over time we might implement it more and more for เมื่อกี้เขาพูดเรื่องของ VIP เนาะที่บอกว่าหลังจากที่เขาปรับ 2.5 มาใครที่ซื้อ VIP มาหรือเติม VIP ก็คือจะกลับไปใช้ในเรื่องของtax ที่ตาม reputation เนาะแต่ก่อนหน้านี้ใครที่มี VIP อยู่แล้วก็ยังได้ tax 1% อยู่แต่ถ้าหลังจากนี้ VIP ของเราหมดแล้วเราทำการต่อ VIP อย่างเงี้ยก็คือจะเข้าสู่ระบบของ tax ตาม reputation นะคะ for things, but I think for now it's just some of the live ops events. If you receive a mailbox item, it will expire after 30 days, so just make sure you're collecting. อย่าลืมเช็คเมลจะหมดอายุ I ทุก should ๆ 30 วัน probably listen to myself. Oh, I have this like, hold on, I can't access my HUD because of the live stream thing is over top of. Anyways, I guess you guys just can't see how many mailbox items I have because it's a lot. It's a lot, and it's all like a flower. So anyways, that's the bulk of what came out yesterday. This was like a big update for us. There were lots of things that we've been working on for a long time, and as we constantly say, and Luke has reiterated, we're here, we're listening, we are ready to make changes as we see fit, as we get your feedback. We've already been doing it a lot, and yeah, we're gonna keep pushing. This is just the beginning too. Like, this is the เขาบอกว่า NFT อวตารมันคือแพลนที่จะให้แต่ไม่แน่ใจว่ามันให้แล้วหรือยังนะแต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะไม่ได้บอกว่าอันนี้มันให้เท่าไหร่อันนี้มันให้เท่าไหร่เนาะไม่ใช่แค่ NFT อวตารรวมถึงกิจกรรมด้วยมันเป็นอะไรที่สอดแทรกอยู่อ่ะเขาบอกว่า this was a major update for chapter 2.5, but there's still more ไม่ things เหมือน coming. chapter 1 chapter 2 Alright, ที่ sweet. แบบ So เควส lots อัน of นี้ได้เท่า questions นี้ here. มีอัน We're นี้ gonna ได้ dive เท่า into นี้ some อะไร of them. We also have to do that reveal. So maybe at like the 10-minute mark เช็คยาก left, กันบอกตรง we go and do that because I think we'll probably have like 20 minutes of questions to answer here. เพราะเราก็มี NFT อวตาร That's Yeah, good. here. I like these comments. Pixel is dead now. No, Yeah. it's not dead. What I'll say is people have been saying Pixels is gonna die any minute now for 3 years. And we're still around. We get bigger and bigger every year. And what we're doing here is we're putting in a lot of the hard work to build something real. เขาบอกว่า And ให้ clearly นะ the team is putting in แต่ไม่ effort, รู้ว่า right? ไม่ได้บอกว่าให้เท่าไหร่ So chapter 2.5, this update. We don't promise perfect updates, right? I think I have a strong opinion. If you release something perfect, you waited way too long to release it. That being said, overall, we think this is the right direction. And it's looking pretty positive by the numbers. There are a bunch of things that we need to tweak though and fix. So there's not everything perfect. And specifically around the task board is where I've been looking and digging into most of the time. There are a few things with current task board that we released yesterday that we know that we need to improve and are getting worked on now. So here's a couple of the comments. Please fix the task board for high level skill. I pulled it up. How can it be that I delivered 300 out of the maximum 320 but only got 20 or 2 pixel tasks? Where else? I like this comment. Read the chat, devs. Don't be ignorant. I read every single chat message, is what I'll say. Yeah, the person who makes the relationship between price demand and task board must have some illness. And guys, I said be some farmer stuff friendly. here. Yeah, there's nicer ways to say things. Yeah, I mean, personally, I don't care. I do ให้ think that you 10 guys ถู should ให้ be โอเค nicer sometimes. But like, I don't care.
มันแบบให้น้อยจริงบางที So tier 3 metal bars are rewarding way less than tier 2. Okay, so here's what's going on with some of the task board changes, and here's how we're thinking about it. So one, total pixel outputted, we're going to buff that a little bit. So anytime we do a new task board change, there's always risk that we're just going to mess everything up, right? And actually, it didn't look like we messed everything up yesterday, which is great. We look at a couple different things when we look at how effective the task board is. And here's the metrics I'm thinking of. One, I really care about percent of players seeing a pixel task. I really care about percent of players who get a pixel task. And then when I look at their reputation, it matters too. And when I look at their total levels, it matters too. Like my end goal when we make task board changes is basically I want to see our real players see more pixel tasks more often. That's us doing a good job. And some of the metrics that we're seeing yesterday, they look like they're trending in the right direction. Some metrics that we're looking at, we need to make a few changes. But that's the work that's going to happen this week and the next week, basically. So it's in a decent spot for just getting this new task board that you can really only test with an entire player base out in prod yesterday. But there are a lot of changes and tweaks that we're going to make. So again, the key things that we're looking at are 1% of players seeing a pixel task. 2, also looking at percent of high level and different levels, how often they see a pixel task. 3, I also like to look at reputation as well, because I think reputation is a really good signal for a good player inside of the game. Even though that's not, when I say it that way, what I'm not trying to say is high reputation gives you more pixel. But I think there should be a correlation. Basically, if you are high reputation, the other things that you've done in the game will probably have led you to have more pixel, but it's not directly because of your reputation. So here are some of the tweaks that we're going to do. I think task board gave out like 30 to like 40% less pixel than it should have yesterday. We're going to buff it about 40%, 30 to 40% today. So that should get it back to the total level of output เขาจะปรับให้ that ทั we บบ were อร์ด at มันให้ before chapter 2.5. ให้ So มากขึ้น inherently, there's going to be like a 30 แบ to บเจอทัด 40% มากขึ้น buff on task board just from yesterday. The other thing that จาก we're looking at a lot too is จาก the เมื่อวาน type of task getting done, the completion percent of each task, and like the levels of each task too. So some of the things that might not be right are the different balance of tasks that you're getting. So some things that we noticed yesterday is actually a lot of the tasks, like obviously cooking is a lot more common than it was before because we really nerfed cooking. So the percent of cooking tasks have increased a lot. It seems like farming tasks are taking a lot of task board too. We want to balance it across the skills a little bit better. So we've also made some changes to the tasks that you see too. If you were somebody who only leveled up certain skills, you actually might start to see tasks that are from other skills now a bit more as well too. I saw somebody comment on task board cost. And เขาบอก here's one thing that you need to think about จะ when you เจอ think ส about the กิล task อื่น board. เพิ่มขึ้นมา So ด้วย right ถ้า now, มีแค่บางสกิ basically ล everybody's been optimizing for one meta inside of pixels, and there's not that many marketplace listings for a lot of like the rare items or the items that weren't in the task board before too, right? Now it's going to make sense for players to go out and do other things inside of the game besides just farm. Like ใช่ I ค่ะ ให้ expect เพช to รออกมา see ขึ้น more marketplace listings of all these ประมาณ different items 30-40% over the next like week or two. On that one, I think it's a little bit of a wait and see. So if you're so used to basically buying every single thing in your task board from the marketplace, yes, you did get nerfed a little bit because now you actually have to go out and do some of the work. How we balance the task board is around the energy required to create something. So the energy is balanced. I can promise you that. Basically, all of the energy that you have to go in to put to create an item from scratch is how we have set up the task board now. And it makes sense and it progresses in the right ways. Now, it doesn't always reflect marketplace prices because basically how the marketplace is going to end up working is it's going to balance to the task board, right? So wherever the task board goes is what the demand will start to be. The task board is basically buybacks of all of these items in the game economy, right? So it kind of sets the baseline for demand. But yeah, it seems like there's a few areas that people don't feel like it feels right. Like I'm seeing some comments on what happened to the high level, high rewards. Seems like low level extractors can still earn a lot.
making it seem difficult for high-level players to profit. LOL, and you killed animal care. Yeah, so these are the kind of stats we're looking at. We have less than a day of data right now. So part of it is we have to make some data-driven decisions, right? So we actually have to look at what's going on in the task board every single day. But these are the things that we're looking at, basically. We're looking at, I kind of wanted to show some เขา of จะ the ทยอย charts, ปรับ but I แต่ don't ต้องดู know if จาก it's a good Data idea because they're ที่ not super เกมอัปเดตมา organized, ใน but they เพราะ are เพิ่ง there. ผ่านไปวันเดียว อืม จะมีการ Here's some ปรับ stuff แน่ that น we're อน looking at, basically. Let me see if I can pull it and show you guys. We look at it by skill. We look at it here. I'm getting this tab up now. Okay, yeah, this is supposed to be over here. Okay, let me share my screen on this mix panel because I can show you guys kind of some of the stuff that we look at. We like to look at it by skill. So basically where the earnings are by skill per player. So, and by different skill level too. So you can see that some of the things are going well, but there are some outliers too. But generally what we've done here with some of the task board changes, I don't know if you guys can make sense of this graph, but this graph here, just to give you an example, is the average earnings in the task board per player, just in the farming skill, and then it's by skill level too. So you can see that higher level farming players actually do earn more in the task board now than like lower level ones. So the 90 to 100 skill level, they're earning like 31 pixel on average in farming per day. 70 to 80 is earning 27. 60 to 70 is earning 21, and it goes down, right? As you go down. And like the low levels actually aren't making that much pixel. But this is all the kind of data that we're looking at. Basically, like the team is like, they're really analyzing this. So if you give us just like a week or two to go through all of this, it'll start to feel even better day by day. This stuff is really easy for us to adjust, basically. But yeah, I just kind of wanted to dig into that. And if there's more questions around this, I can also start to talk about that too. They'll listen to all of you and they won't listen. Getting pixel will be much harder and harder because the game is already dying. It's actually really funny. What I'll say is if the game starts to die and there's less users in the game, that means more pixel per user. That's how our system works right now. So here's how we think about distributing pixel, right? Like the biggest thing that we can do to get more real users, more pixel, is to get on top of the bot prevention and detection, right? If we did nothing about preventing bots, they would be draining a ton of the pixel. Like basically, real users would get 0 pixel all the time. A lot of the bot prevention and detection stuff has like gotten a lot more of those earnings away from bots lately and into real users' hands. So that's important. The next thing is if we're on top of that, then we need to next get really good at getting pixel to the right people inside of the game. So that's through these mechanisms like the game design of task board. That's also through other things that we're working on, like user segmentation. And user segmentation, it's kind of a technical term, but we've talked about it before in these AMAs. Basically what it is it's a data science driven approach to kind of understanding who your users are and who are the best people to give out rewards to. It's kind of like economics, where basically when we give out a pixel reward to a player, we want to know what you do with it. The reputation system is a pretty good proxy for this kind of stuff, but there's a lot of other back-end work going on too. One of the coolest things about the reputation system that we just released is we started introducing this in the reputation system. We started doing some of the data science and like segmentation, and you actually get some boost in points based on some of the different profiles that we've created on you. Okay. I'm going back to the theater, guys. See you, thanks. Oh, here's a good question about wineries. It's just not true the NFT land wineries can do nothing that the Terravilla one can't. Why won't you learn how your own game works? Elephantium, I know you're a nicer person than that. So with the wineries, the Terravilla one and the like tier 4 ones, the ones that are only on land, they might do the same thing right now. There's another update coming out in a week that'll revamp wines. We wanted to get it out yesterday, didn't make it. It'll go out next week, if not the week after. We're shooting for next week. It should be ready by next week. But that'll start to introduce new wine recipes, and that'll be available in this
tier 4 winery. So it's coming. We know how the game works. ยังไม่ได้ And ปรับ then เนอะ grills are ไปที่ related to this, is wine what I'll tier 4 say. อันนี้เข้า Basically, มา we're gonna do wineries first, and then grills are next. But we do like the fact that we can play around with the energy economy a little bit. Now the energy economy is 100% different than it was 3 days ago. And now we can actually start to like ก็จะ buff มี it ปรับ in เรื่อง certain grill ด้วย areas that we want now, หลังจาก that wine we have it under control, right? So now we can start to do things like actually introduce like a positive EV loop if it's tightly controlled. Like for example, if we make grills single use, we can actually make them like profitable when it comes to energy, if they're like very limited, right? Or if they're single use. So expect some changes like that soon. Wineries will come first. กิวจะตามมา Oh, ซื้อ somebody ไป asked, ไม่เงย what is the use of cooking now? So yeah, I mean, cooking is a little bit different than it used to be, right? You used to be able to like cook items and trade them, right? Now, I think you can think about cooking a little bit differently. It's almost like basically saving time for later, or like using time now to use it later, right? It's kind of like banking playtime in a way, where if you ขายฝันจริง want to go cook and มี you คน don't ฝันอัน want หนึ่ง to ฉันเอง like use all that energy now, or you want to like kind of go in a burst. ตื่นแตง Like say ตื่ for น example, if we had a โดน live แกง ops แล้วกี่ event รอบแตงตื่น where you might need a lot of energy in a short amount of time, like cooking and preparing for that would be pretty useful, right? The other thing too is like there's a lot more cooking tasks in the task board. If you saw that like chart that we posted, or just like shared a second ago, you'll see that like cooking tasks increased a lot. Now here's another interesting thing to think about, and something that we actually might need to change the task board. We've been talking about this a little bit today. One thing that we haven't factored for in the task board is the annoyance factor of certain things. And that way it might start to experiment with buffing a little bit. So for example, if you look at some of the task board items now, there are items that might require like multiple crafting steps. And we balanced it right on the energy side of things. What we haven't accounted for is just how freaking annoying it is to make some of them. Some of these things we might experiment with buffing. What we'll be looking at there is task completion percentage. That'll be a pretty good tell. Like ฉัน certain รู้แล้วฉันลืม tasks อะไร are getting completed a lot less because they're just annoying to ลืม do. ไปเอาเชียร์นี่ It might make sense to give them like a 10 to 20% pixel buff, right? Oh, and then this is a good question too. What are the team's plans for handling the winery limitations, considering there's only 30 in the game? So this is the kind of stuff that we love, and we want to start reintroducing. I personally have the feeling that scarcity inside of this game is one of the most fun game mechanics to play on, and leads to a lot of interesting game meta. Where if you remember chapter one of the biggest flexes was owning an apiary and having it on the land, right? And it created a whole meta around finding the right land to go to that had an apiary, right? Also, you saw like some Pixels whales, like, really, really invest in apiaries to get that land to be more attractive too. This is the kind of meta that we actually think is great because it requires like a bit of finding and searching. That's one thing that chapter 2 kind of ruined that we don't love. So we want that rarity around industries again because we think it creates really interesting meta, especially now that we have guilds more integrated into the game too. The other cool thing that we can start to do is we can start to give out like a really small amount of wineries through things like events. So we've been talking about chase content a lot, right? Chase content is basically items in game that people really want that you would probably spend pixel to try to get. And more wineries or more industries that are rare are great examples of chase content that are much easier for us to do now. Somebody said, bring back animal care tasks and remove windmill and Terravilla. Bring back competition on lands. Yeah, I like that. We'll talk about the windmill thing in our team meeting tomorrow. I think it makes sense. I've seen this comment a few times. And then, yeah, animal care tasks. I think we just have to turn them on. So what's interesting about this task board now is it's really, really easy for us to change things and turn them on and off.
So this is kind of the feedback that we're looking for right now too. Like we want to hear what you guys like and don't like, because now we've set up the task board in a way that is 100 times easier to maintain. Like if we want to turn off an item in the task board or turn it on, it takes us like a minute of dev time now, maybe even less. Turn off It's just like a bone box hats. tick in the spreadsheet. So Please. it's all automated that way too. There are certain things that we might end up turning off. Like I know somebody posted a comment earlier saying decorative items on the task board don't feel right. Please remove it. Again, what we were thinking when we first released this task board was um, we wanted to have more things default on. It might not make sense to have everything on too. So we'll be thinking about that. When dungeons, I don't want to spoil this. I don't like my levels being useless. They're not. But there is a bit of tweaking that we still need to do too, right? So our intention still is we want the higher levels to be earning more pixel. And that still is happening, but there's still a lot of tweaking that we're going to need to do over the next week or two. If you give us a little bit of time, we're basically looking at the data every single day, but also we want to hear your feel. So if you guys don't feel like it's working, that's also really important too. How we got the task board working right the first time in chapter 1 was pure brute force through player feel, and we're going to need an element of that. We're also a lot better on the data science now too, and we're also looking at that stuff. เดี๋ยวตามมารีแคปทีหลังเพราะบางทีฟังแล้วหลุดบ้างแบบไม่ได้โฟกัส Oh, okay, that's a good question. Will gacha game ticket come back, and will there be a coin gacha soon? Okay, yeah, so we didn't even talk about what's next. And we're working on a couple of cool things for the next update also. We'll probably dive into that more in the next AMA. We'll have a small update out next week, it looks like. And then how we're going to do updates again is we're going to try to get updates out basically on a 2-week cadence, even though it looks like we'll do a small update in the meantime next week as well. Next update, or at least next things that we're trying to work on right now, or we are working on, are industry limits. That's the big one. New gacha mechanics for coins, and then a feature called merchant ships. So it's basically going to be a more end game content inside of the game. And then we're also working on boosts inside of the game. And then a few other things too. We're working on like some recipe rebalances, and Guild Wars 2. That's being worked on too, and I think it's pretty close to going live. เขียนตัวใหญ่แตงไม่เล่นกิจกรรมแล้วจดไว้ใส่หน้าตัวเองแตงไม่เล่นกิจกรรมแล้วเข้าร่วมเฉยๆอย่าจริงจัง ready to go. เซ็นไว้แปะ Okay, yeah, and then we can stay a bit after too, because there's a few more questions I want to go through. But I think this is a good question to bring up. พิกเซลอุ๊ยทานบอกมึงพักเพื่อน When Halloween event? Oh, honey, you should ask. I was fully expecting you to do something else. Well, เขียนเลย hold on. เธอต้องการให้ฉันพักใช่ไหม Funny, you should ask. I think we can show you our new event. So yeah, this is production guys. You can come and follow me into, although I should probably do a hard refresh. Is this max cap right now? Devs Or would ask that I do am a I wrong? refresh right now. We've got the gang in style here. Okay. Now we can head over to the guild. Oh shoot, see, this is why I needed to refresh. Wait, okay. Maybe I'm too excited. Okay, the devs, they literally messaged me that they're connecting it right this second. Okay. Okay, hold on, I gotta refresh. I think we were a little too excited. โอเคยังอยู่ท้ายังอยู่สวัสดีครับคุณแตงสวัสดีครับคุณบานาน่ามาสักตี3เลยเด้ And here we are. Let's go. So the guild map has been taken over. It is now a Halloween themed map. Now this gate is actually closed when you arrive, but you can open it by clicking on it, which is really fun. And there are some fun things out here. We've got some cool
some cool art. Some of this stuff is actually UGC by some users, which is really awesome. We were able to utilize some fun stuff. So yeah, check out the map. And then we can head into the Haunted Guild Hall. We've got Dennis here. Now, don't ask me why he doesn't have eyes. He should have eyes for you. I was one of the very few unfortunate folks whose ขอทำ avatars ใจ got ก่อน a ครับ little เจ็บหนัก weird. กว่าที่คิดครับ But here we go. So we เรา have เข้าใจคุณเว the น่า Haunted เราข Guild นาดตามมา Hall, ที่หลัง some เรายัง other เจ็บเลย really cool เราโดนไป UGC here. 20M มั้งแต่ว่าก็ได้ And I คืน don't มาอ know ยู่ if I can เรา actually demo ที่ this เราไป because คิด I วันสุ think ดท้ายอะ I was just testing it and you can only หอบ play มาอยู่ every 20 10 ก you ว่า can M only อะ play โอ every เค few hours. So every 8 hours. So this is very similar to Bumpa Grump, but it is called Molluskull. And basically there are 3 types of skulls that pop out of the ground, and one of them gives you 3 points, one of them gives you 1 point, and then the red ones actually take away a point. So make sure you don't hit those ones. So yeah, make sure you got your shoes on and you have a pet if you've got one, and you can play. This was a bad score. Don't look at it. I was filming. And yeah, กิจกรรม a ใหม่ lot of fun to be had in here. I wish I could show you. I mean, I could probably pull it up on เหมือนไอ like ตี our other environment. ตีฟัก Give me ทอง one อะ second. Yeah, I Fuck can't on show you. either. I played it a couple We hours both ago. played it. We were เจ็บ testing. หนักกว่าที่คิด So ครับ hold on. รีได้สุด Let เลย me ครับ see ข if อ I จุ can ก play it maybe in our ๆโอ้ preview environment. ไว้หน้าแต่วันนี้เรา Although I might have วันนี้เรา just ทรงดี demoed อยู่ it อาจจะ again, or I was อาจจะ testing เป็น it เพราะว่าเราไม่ again. ได้รีมาหลายวันด้วย Let me see here. I เรารี can, แบบไม่ but ซี in เรียสเท่าไหร่ this ก่อนหน้านี้ iteration, I have no shoes on and no pet, so it will be interesting. But here we go. At least you can see some of the fun art. So it's a red one. I don't want to click on that. โอเค Oh my gosh, it's so slow without shoes. When you're like used to wearing them. Oh, I missed it. อืม Okay. Come on. Give me something. Oh, it's so far away. I feel like I'm crawling. Yeah, so if you guys were a fan of Bumpa Grump, this is very similar, but better because, like I said, it's kind of more dynamic with giving different amounts, depending on the color of mostly the eyes. They're all slightly ตี different สี shaded, เขี but ยว I think สี it's ฟ้า easiest to just look at ห้าม those ตีสีแด eyes ง and avoid the red ones at all costs because you don't want to lose 70 points, 3 สายหลัก obviously. รีได้0เพชรต้องทำ Okay, เพิ่ม I'm ไหม gonna ครับ finish playing. We got 7 seconds left. ของเรากว่าท้ามันจะออกก็ And then I can show you what you 60 get. ท้าอยู่นะ Oh, I almost clicked on it. Ooh, that was a close call. Okay, and so I got 24, which means I actually get rewarded with 24 teeth. So let's go back to production. Somebody just asked, are we Yeah. allowed to buy that ghost costume using pixels? Hang tight and Okay. let me show you. Okay, so I got teeth from here and got some multiplayer map, which is really fun. So if you're one of those people that wants no one on your map, you can always do the hide. I think it's only 30 seconds. Did we extend it? No, 30 seconds alone, so it's only part of the game. Or you can go to a world where no one is, but it's kind of fun to play with like everyone on the map with you. So you collect your teeth, ผมรีเป็น and ร้อย those allow you to exchange them for some fun เจ็บแทน stuff. Let's go down to Dennis and say It's cute. hello. So we can click on his deranged dental exchange and pick up some of these guys. So I've got Grumpless พูดอะไรวะ Lantern Candle. We've got our Umpkin cut up knife and Umpkin It's a Tracy beer, face. isn't it? Once again, I have never said these things พูดอะไร out วะ loud. So it's just it's so funny when ทำอะไร on อะ the AMA it's the first time. So when I collect those items, I can come on over here and I can carve up my Umpa lanterns. So you can see I've got my 4 things. It only takes like 5 seconds to carve them. I don't know about you guys. When I'm carving a pumpkin, it takes me literal hours. So 5 seconds seems a little ridiculous, but you know, เปิดใหม่ we're in the metaverse here. So then coming down here, hard to see with everyone in the way, but here we go. Smashing my Umpa lantern. Oh, and see it's dead. กาชาเหรอ It's dead. I'll just have to เกลียด check it วะ out. อย่า And บ then อก I ว่า can กาชา collect อย่า my prize. yeah, So yeah. we have
All right, I got โอ้ย some pumpkin wine, which is really fun. It's an energy drink. And you know what? Let's do another one. I had two, right? Let's see. Did I have two? Yeah. Okay. Let's do a second Okay. one so we can see what else I might have in here. Oh, right. Do I need a new mallet? อะไรอ่ะ Hold on, I think I actually sent myself one so I could quickly do this. Okay, fab. Okay. You can purchase them in the store. I'll show you in a second. I just wanted to be able to do this really quickly for you here. Smash that. All right, let's see. Hopefully I get a really cool costume. Oh, I got the vampire costume. Okay, I don't have that one yet, obviously. I only have the zombie and the ghost from testing earlier. So these work ต้อง in ดี the ใจ same ใช่ way ไหม that คอส other ตูม wardrobe items do, and that you need to go to your spec, put them in your wardrobe, and then they appear in your มึงทำให้อวตารมัน NFT ตัวเล็กลงให้มันเดินผ่านลอดช่อง your ก่อนได้ไหม avatar builder, which I'll demo in a second here, but just a couple more things here. So I think there are around 6 different costumes you can win from the Umpa Lantern smashing. หัวจะปว You ด can also get this cool new storage box and pumpkin wine. There might be other things. I don't know. There's a lot of fun stuff in there. So yeah, the กา costumes ชา are อีส super ปอร์ต fun. And then you can also come in here and pick up a driller box. So this one has some extra special limited edition costumes. I think there's 3 different costumes in here that are not in the pumpkin lantern smashing portion of this. So let's open this up and see. Oh, I got a mummy costume. Okay, cool. I think I have some cool costumes here to demo. So I'm gonna quickly run to limit driller box. So this one has some extra special ซื้อ limited edition costumes. คอส I ตู think ม there's costume. Okay. กาชาคอสตูม My wardrobe so that I can open it up and see, or so I can demo them a ด little อง bit. แร่ And, เป็น oh สิบ no, ลัง I เลยครับ really shouldn't demo the the โอ้โห avatar builder because, like I said, there were a few users, แร่ราคา including ล่วงยับ myself, ใช่ไหมคุณ whose บานาน่า cash kind of got a little messy. ไม่ใช่คุณบานาน่า It's a หรอก little เราก็ messy. แต่ว่า Let's แร่ see question. Are these แร่เรามี costumes ลังเดียว tradable? แต่ว่าลังแบบ Yes. Okay, so going back to the 999 original question, can I buy these? Yes, you can buy them from other users on the marketplace. I'm sure people will be selling them quite shortly. And you เดี๋ยวเรา can พาไปท also purchase ำกิจกรรม that ใหม่ด้วย mystery box, which I think it has like 3 different costumes in it. The ghost one, which is specifically what you asked, is earned through the event itself with the smashing of the Umpa Lantern. So you will have to participate if you want the ghost one, or maybe buy it from someone that picks it up and decides to sell it on the marketplace. But yeah, that's basically the event. I love it. Nice. I love a seasonal event. So น่ารักนะ yeah. แต่ว่า Okay, ช่วย so ทำให้อ this วตาร event มั will น be เดิน open, ผ่า I น think, ช่องได้ไหม right up until the 31st, which is Halloween แค่นั้ day. นเลย And then I'm just gonna leak it right now. YGG is hosting an energy party on the 31st, so we can have a really fun little celebration. And yeah. Okay, awesome. This is funny. This is another way to rob players. Or are any of these items actually useful? Guys, this event is completely optional. You พวก don't อุ have ป to do กรณ์ it. มัน There's อะ no ก็ reason คิ you ด have to. ใช่ Everything here is very clear up front. And this is maybe related to like some other questions I want to talk about too, because I want to kind of มาเยอะเหมือน frame กัน this ถื stuff. อว่าเป็น right. วิธีในการ I เพิ่ม just คอย this ทำคอย guy said I just want pixel. I need to make efficient use of my time. ไม่น่าได้ค่ะ Stop making ยืนดู us ไลฟ์สด happy. ไม่น่า So ได้ there's different players that play pixels for different reasons, ไม่น่า right? เกี่ยวกัน What I will say is I have no problem with earn-oriented players. Like I don't think you guys are an issue. I don't think you guys are wrong for playing for these reasons. We're building out for these kinds of players, right? Like there are a lot of people that like this stuff. They like decorations. They like outfits. If you don't, that's fine. You don't have to do it. You don't have to participate in this event, right? And you don't even have to care about any of this. I'm not really asking you to, but we are building for this like user base here that does like the game that we're building, and this has always been the mission from Pixels from the very, very beginning, right? Like if you were, we've been doing this for 3 years now, right? And like we've always said, even when we just had the NFTs out, like we want to give out
like these NFTs. We want holders who believe in the game, who believe in what we're doing. And honestly, I think about it in the same way as the pixel token too. So that's kind of going to be the shift in a lot of these pixel ใจหมด rewards over the next 3 months as we start to get more of the data science stuff going, as we start to get some of this other stuff. Like we want to start giving more pixel to people who actually have fun with it too, right? And that's kind of the key thing. So when people who are like really high reputation, they're telling me, "Oh, I'm not getting the pixel I want," or the people who are showing up to events, I'm not gonna lie, I'm gonna listen to them more if I'm being completely transparent. But yeah, it's interesting that people are saying that we're not taking feedback from players. We don't really ลืม care. ไป I ครั saw บ this a เทีย couple สี่ times. This person posted like 4 times. Pixels don't like team feedback. Pixels team only likes good reviews. That's not true at all. I feel like I bring up negative comments สาย all อา the หาร time. เห็นใช้น้อย Because yeah, it doesn't bug me at all. น่า Like ส what น we're ใจ trying ไหม to do ค here รับ is we're trying to build เรา like ว่า the สาย best อาหาร game มันอีก possible. พักใหญ่เลยอะ We want to make play the ไป earn หน้ากว่า more. มันจะปรับอะ There's a lot of things ประ to เด็น figure คือ out มัน how เทร to ด do ไม่ it. ได้ แต่ว่า And ที่ yeah, ราคา also Heidi, I'm not sure if you have a hard stop, but พวกแจมอะ people have been asking for like a little bit more AMA time. I เอ้ย have รา some คา times ลงแล้ว I นี่ can stick คน on. ตัดราคาเยอะ We อื can ม go through some more พวกนี้ questions มันเทรด too, ไม่ได้แล้ว because They're I not think there was a lot tradable of good stuff. I was starring a ton of stuff. Yeah, so So before we move on from แต่พวกนี้ Halloween, there's ก็ just เทรด one ไม่ได้อยู่ดี extra note I want to make. not So tradable you do need the thump of รู้สึกว่ามันก็เป็น lantern ที่เขาบอกอยู่นะ mallet ฟิวจะปรับ tool แต่ว่าไม่ to รู้ปรับอะไร smash your lanterns. Now, right now they are not ใช่ available for purchase because we want you to get your first one for free from what's his name again? I'm totally blanking. ยืนในไลฟ์ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ reputation คนไปยืนเอาสวยเอาหล่อกล้อง spend 8 hours a day. You can only play every 8 hours. So เราทำเลยนะ ลืมไปไหนวะ Okay. One thing that's Sounds interesting, good. I've seen this comment a couple times. Please restore demand for tier 3 and tier 4 items. Landowners aren't getting any surplus. Okay. So first thing of Ding. all, there was no demand for tier 3 and tier 4 items before chapter 2.5. That was like the biggest miss with chapter 2 that we wanted to fix. And there's still work to be done there. So there's a couple of things that we can do, right? A lot of what we'll be thinking about with the task board over the next week or two also is like item frequency. So that's where we can start to pull a few of the levers as well. We have it set up now where it's a lot easier for us to adjust things moving forward. And we can start to play around with this kind of stuff. I've seen it a couple times too. I'm seeing one of the pieces of feedback you guys don't like right now about like the decorations in the task board is that they're only craftable through the MOI. And I can see how that's really annoying and not a good user experience. That one we'll talk about, and we'll kind of think about what those effects are if we change that. There's a couple of different routes that we could go here to change this, right? We could decrease the frequency of those tasks more and still have them pop up every now and then. We could make it so that you could craft them anywhere else. Yeah, let us know if you guys have any thoughts or opinions on what we should do with that. My leaning or my take would be that we should probably decrease the frequency of those tasks, but keep them in there, have them pop up every now and then. And then, yeah, maybe we start to play with the frequency of like the tier 3 and the tier 4 once things are feeling a bit better. So again, when we think about task board, there's a couple of things that we're looking at. I want to start to increase the percentage of players that see pixel tasks every day. And there's a couple of different things that we can experiment with that too. If you've noticed, the pixel tasks that you get are a lot bigger than before. So you might only see 1 or 2 tasks a day, but they're like 20 to 30 pixel each, right? That's pretty high. What that does is that actually might make it so that less people see them every day. But if you play for like a week, you might get about the same earnings, right? One thing that we can do to make it feel better is we can maybe decrease task size. So if we like, ก็จะลด say for example, we cut ไซส์ the ของการ task ให้เด็ก size ล of ง 4, where instead of getting 32 pixel, it gave 8 pixel, and then we increase frequency 4x. That might get you a better chance of seeing pixel each day. So there's a few different แต่เขาอยากที่เขาต้องการคือให้ผู้เล่นเนี่ย เจอทาร์ตพิกเซลให้เยอะขึ้นจากที่เจออยู่ คือปัจจุบันเนี่ยทาร์ตมันใหญ่ทาร์ตมันแบบว่าให้พิกเซลเยอะก็จริงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่เขาเห็นคนร้องแบบว่าคนแบบบ่นกันก็คือเรื่องที่ไอเทมที่มันคราฟได้เฉพาะใน innovation tower อ่ะอันนั้นอ่ะมันน่ารำคาญอะไรเขาบอกว่าเขาอาจจะปรับในการที่ลดให้มันน้อยลงที่โผล่มาน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยหรือปรับรูปแบบอื่น levers that we have to pull with that too.
Oh, will the durability of the tools be updated soon? Okay, so we actually just released the first tool with durability in this Halloween event. You can see that it's in the game now. Yeah, that's going to be coming with the industry limits as well. Those things are kind of a พาร์ท package เริ่ม pair. ตันแล้วนี่ อันนี้คือมัน Yeah, okay, and อันนี้ going เลย back ปะ to costumes ต้องรอ because รี I actually think I have figured it out. Look, I'm wearing the zombie because okay, the how the outfits work is they're kind of stackable. Like technically like the zombie head is in the accessories because it's like a mask and you can add hair to it. So there's whole layering things. You can layer them in the weirdest ways. I have the zombie feet and like body with the ghost over top. I ใช่ แล้วก็ I บ่นอยู่ mean สูตรคราฟ beat มัน that. มั่วมัน คือ Beat มัน that. ไม่ยอมแก้สูตรคราฟ ก่อน Sorry. ที่จะไอเนี่ย ก่อนที่จะอัปเดตอะไรเงี้ย แต่เคนเขาบอกอยู่ Alright, ว่าจะแก้สูตรคราฟ back to คำ it. ถามคือมันไม่แก้สูตรคราฟ ก่อ Is น there อาจ ways จะเป็น to เพราะคน fix บ่น the เยอะนะ mallet? No. So this is our first example of like durability with using a tool, and it just breaks. Maybe in the future we can talk about implementing ways to fix things. I'm not really sure yet. It'll really depend on like the design and balance of like overall things. But right now, no. ยังไม่มีการใส่ในเรื่องของ Okay, durability เข้า somebody's มา been แต่จะ asking มี about มี Coop ใน and อนาคต Mill a lot. These are NF traits that we've been talking about. I think we started introducing like a little bit more Coop utility, but let me bring this back to the เท่า team กับเท่า again ไหร่ and we'll วะ talk about this again. 180 กว่า I need to dig into what you mean by this a little bit more and like what else we should be doing here. ใช่ But คือ yeah, คน I มัน would ตุน agree. ไว้เยอะ We อะ talked about มันตุน Unrock ไว้เยอะ landowners. We released the first update of that yesterday or last week, right? So we had like a few changes go live. We added some of the silo stuff last week, right? But there's more that we could be doing there too. So this update yesterday was huge, right? There's still a lot more that we need to จะ do. บอกว่าแบบ The chapter 2.5 bound พวกเวลสูงอ่ะเขาตุนพวกเอ่อพวกคิดอะไรพวกเนี้ยไว้เป็นกล่องลังเลยนะไว้เป็นแบบกล่องหนึ่งเต็มๆแบบฟูลแบบ99 สแต็กแบบทั้งลังเนี่ยเป็นแบบ คือไม่เคยขายเอาง่ายๆแล้วที่เวลสูงกันก็คือแบบนั่นอะเต็มไปหมดเลยกำไรล้วนหวานเจี๊ยบอะต่อลืม balance patches, they're not done. There will probably be like 2 to 3 more patches of all of these balance changes. And then once we're through this, we're on to like all the fun new stuff too. So how the next like month or two is going to work is we still have more of these changes and patches that we're rolling out. We're also going to get some new content out too. And then once we're kind of through those things, we're going to start working on like really big new features. And there's a couple of things we'll do the shortcut stuff too. Like we'll probably have an announcement go live. It'll keep 95% of you every time we make a change at like the same level. We might find some corner cases where it's like, oh, this person's great, so we should probably give them more reputation. Or, oh, this is a bot that figured out how to game the system. We should give less points for this thing, right? เดี๋ยวตามอ่านรีแคป In the long run is it วัน looks นี้ a lot ยาว like จัง free to play MV gaming. It's funny because ที่ I เรา think บอกคือ sometimes บานา people กำ don't play คอยดี free สุ to ด play games. เราเอง That's such a ก็ตาม controversial กระแส statement. ไปเลย But เหลือ it's 24 like เอ็ม it's เลย always a love hate with the game that you play for a long time, like Clash, or like 60 yeah, I เอ็ think ม Clash is a really good 60 example. กว่าเนี่ย Like you kind of เหลือ hate to 20 เลย love it. You love หาย to ไป hate it. 40 เอ็ม ไปอ There's ยู่กับ some ของ things หมด like ตอนนี้ that, right? And I think the earn mechanics are great hooks into that, right? Where วายเว้ย it's hard ไม่ไหวแน่ to leave เรี after ยบ you ร้อ built ย like แต such ก a ละนาว like consistent habit of playing a game sometimes, right? Like you have some emotional attachment. I remember when I played RuneScape, I made like I threw a quitting party in ดู RuneScape, ดิ and I ended up เท่สิ playing again like 3 weeks later. But yeah, that's how it goes with some of this stuff sometimes too, right? So everybody has their own reason for playing the game. But what I will say is like our focus does have to be on the users that care about the game most. And we also look at the other things too, right? So play to earn does not work if nobody spends any tokens or if nobody is like actually using the token in the way that we want, right? If we only give out tokens to people who just immediately dump them, the token ecosystem economy will never work. We actually do have to find ways to have people want to use the token inside of the game. And if that's not you, that's not necessarily a problem, but it does have to be our team's priority, right? Because they're kind of the ones that are keeping you afloat
if that makes sense, right? If we don't have players that actually like the game, if you're earn motivated, and that's all you care about, then yeah, it's a limited time here that we have, right? But what's great about Pixels is we have อุ้ been ย developing a pretty มา strong ว่ะ user base of players มัน who ยังมาอ actually ยู่ do ว่ะ like to participate in events like this, who do want to use the token, who do like the เอา game. เรื่องจังวัน And นี้ our job is to make the game better and better and better every single month. And if we're failing at that, then that is a big issue. So the other things we can do when we think about how we can make the game and เท่า ecosystem กับ better is like, เกือบ you know, 200 แล้ว we ปะ talked about it a little bit, but we're also looking at like เกื the อบ publishing and acquisition หรือถึง model แล้ววะ a lot lately. So ไม่ถึ you ง know, our team can only move so fast. What's great is there actually is like a good amount of ecosystem and like treasury out there where we might be able to shortcut some things and be smart about the next couple of months and bring in other พี่ลูก games ฝอย and ยาวมากกว่า experiences นี้ into the ecosystem that also are super fun and give you guys more things to use. So แผ่นม่วง I ผม love 3 ใบ play to เรา earn because 2 ใบ one, แล้ว I think ส่ง that ส่ง just อันนี้ having 2 the อันนี้ใบ earn ที่ 2 element ยังไม่ได้ makes ส่ the ง game inherently more fun. I think that's kind of understated sometimes. กะส่ง Two, ชับนิ้วก่อน like I don't think there's anything wrong with wanting to earn a bit. It's kind of the same in my mind as like if we were to spend money on an ad. Where if I were to go and build out a free to play game and I spent $1 million in ads, we would probably get about like 1 million players, and 90% of them would never spend money in our game. วายเก็บ And ไว้อั that's ดคุก fine. กิ้งครับ Like that's completely fine. จะเวล Um, 75 แล้วออกไป that's how like free to play เรา and ยัง Web 2 71 gaming อยู่เลย works. ชีวิต ไป Okay, เดี๋ยวทำอะไร there's ต่อดี actually one other thing I wanted to show you all. I honestly thought it was coming out แปลก not ๆป่ะวันนี้ immediately, so มันยาว I แป didn't ลก immediately show you, but it is here. So we actually have a really fun quest, daily quest little thing. It's not a daily quest. It's a daily activity that will contribute towards a quest. And this one's just like a low-key fun activity. So we talked to Barney. ไปคุย And กับ Barney's ปานี่ bat catch quest. So look who's wandered into the haunted house. You've caught me in my spookiest form. You have Barney the Bat Wrangler. Special challenge. He's going to release 3 bats to flutter around Pixels. Each day there will be in new spots. So you can track down all 3 before the day is up, because tomorrow they'll vanish and 3 more will take their place. Think you've got what it takes to wrangle all 27 bats over the next 9 days. See if you can catch them all before Halloween. All right. Ooh, and you get some energy and a little bump in reputation for completing this quest. So this is a daily thing. You've got to come in every day and ต้องมาทำ find daily those quest ด้วย bats. So I know there's one here, so I'm going to click on it. Nice void bat. Nice. I'm gonna have to hunt for the other ones because I honestly don't know where they are. Like I said, I didn't realize this was launching right now, so I have literally no idea where they are. So we can find them all together. อืม โดนด่าเยอะครับ ปรับยังไงให้ You แย่ want ล it ง just for fun. You will not let us spend pixel Halloween Jing. scan. Guys, you don't have to spend pixel on this event. If you want a costume, you might have to. But also, I think you have a chance of getting one without spending anything, right? เรียกว่ามัน Yeah, I think the first เหมือน 2 หินก้อนใหญ่อะโยนลงมาถามทาง basically the cost would be of the mallet. So Boom. you get 2 for free with that. So ถาม yeah. ทางไงให้โดนด่าตูม Guys, where are the bats? Someone tell me. Yeah. Oh, a lot of people mention friends too. Like a lot of people say the reason that they're still playing pixels is because of friends in game. That's amazing. And จาก yeah, เล่ I นวัน agree. ละ 2 We ชั่วโมง probably ต้องมา need นั่ง more ครับทั้ง stuff วัน like that. เออ That's what I liked about chapter 1 a lot. I think the social aspect of chapter 1 was better than chapter 2. And like my feeling on that was basically having more of a reason to go to lands. Here's something we haven't talked about in a little bit. This is not confirmed, but we have that in-game sauna or that land sauna, right? I was thinking yesterday, it's like, oh man, ซึ่งมันเป็น like maybe we ที่เขา actually เล็ง like ไว้ start อะ to คุณแม่นะ prioritize that เขา and อยาก get ให้คน that แบบ back in the game now. That energy is hard to get. That might be a really interesting perk เล่ for น landowners and like creating a good sense of like ลูปจากเกม community เดิม with อะลูปจาก guilds. ลูปเกมเดิมอะไรอย่างเงี้ย อืม But yeah, no, I agree. The social gameplay is probably the most important part ซึ่ง of เขาก็ Pixels ต้อง right ปรับ now. แหละให้มันแบบ
นี่ขนาด Will there ส่ง be a พาร์ทน้อย PvE นะ in the แต่ future? จำนวนที่มันส่งพาร์ทมันใหญ่แบบมันใช้เวลาไร้สาระ Yes. เกินแล้วมันคราฟจุดเดียว And ด้วยประ we เด็น might not have to น่า be the รำ ones คาญ that ตรงคราฟ build จุด that, เดี is ยว what มี I'll เครื่อง say. เดียวอย่างเงี้ย So น่า when we รำคาญ talk about like other games we want to work with, acquisitions, all this kind of stuff, like let's dive into what that might look like really quickly. Like when we're looking for other games to partner with right now, and what we bring to the table with other games and why they're even like interested in working with us is one, there's a lot of players in the Pixels ecosystem, right? Two, Pixels has the highest number of paying users in Web3 gaming right now. When it comes to quantity, which is an amazing stat and like a very, very good thing to have. And that's kind of understated how แต่ important ถ้า that is. แบ I บนี้ think. ควรออกกระ And จาย then นะค three, รับ we have a lot of really ใช่ interesting ค่ะ เห็นเขา anti-bot พูดอยู่นะ tech. ว่าเขาจะ And ปรับ four, ใน we เรื่อง have ของ some like really good like ให้ data เห็น science tech now too. ให้เห็นพิกเซลทัชเยอะขึ้น แบบเห็นพิกเซลทัชง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้มันเป็นพิกเซลทัชที่ใหญ่ก็จริงแต่ว่าแบบมันออกยากมากแล้วคนมันท้ออ่ะในการแบบกว่าจะออกอะไรอย่างเงี้ยright? So there has to be mutual benefit if we're sharing and opening up some of this stuff. And basically, it's just like a way to get you to ส่ง use สอง more of แส the น stuff แส you น might ได้ earn แค่คอย pixels in other อย่า areas. เรียกว่าได้คอยเลย And คือแบบ PvP เสีย is คอย like หนักมาก PvE and PvP are some of the things we're looking at right now. And like these are like the strategic decisions we want to make basically. ดูทาร์ดิ Oh, แต่ละทาร์ there's ให้ the bat. I knew it was going ค to อย be ได้ up มั้ย here. ดูดิ Ah, I knew it was one per map. That would make sense. The first day would be one per map. There you go, guys. I don't know how I missed it. It was like right in the middle there. Dang. Luke, don't want to interrupt you, but Bombshell is not craftable and the task force is asking for that. We'll take a look at that. Yeah, so you're right. It's not. So we've decided that I think it's going to be craftable soon. So ไม่เอาออกให้ขับได้จะบ้า yeah. ไม่เอาออก I'm แต่ just ให้ thinking ขับ back to ได้ the conversation I had with our devs. I believe they're going to implement a fix for that soon. ผมเดินครับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งลงนี้รอบวันนี้ได้สูตรเจ็บจริงกูไว้หน้า Okay. หมดไปกี่เอ็มนะไว้หน้า I'm putting a user in timeout. Some guy kept commenting, scam game, scam game. I don't know. Like Yeah, like once, you know, like you don't yeah, need to Pixels team has been here. We're consistently releasing. The team really cares. Sometimes I see people accusing me of like cashing out. Look, guys, I have 0 pixel tokens still. I've taken 0 pixels tokens. I don't have any. Like the entire team was on a vesting and lock schedule, right? 1 year lockups, 3 years of linear emissions. I have 0 pixel tokens still. I've not sold a single one. I haven't even gotten any. เขาพูดเรื่องคนบ่นล่าสุด Like we're doing คน this because บ่นว่า I really think play to earn gaming will work. ที่บอกว่า I think whoever pulls off play to earn gaming has a huge เหมือน opportunity ประมาณ in front of เรื่อง them. อะไรนะ I think it's really cool. Like เรื่อง we've ที่เก็บเรื่อง we've ที่ already ทีมเนี่ย changed gaming. Like เออ us มาหาเงิน as เขา like เรียก the อะไรอ่ะ Pixels community. ได้ผลประโยชน์ We've อะไรเงี้ย changed นู่นนี่นั่นแล้วก็มี like เรื่อง free ที่ to play คน gaming. บอก We've changed mobile คอมเมน gaming. ต์ Like เนาะ a lot of ตอบ people คอมเมนต์มาก look กว่า at คอ what มเม we're นต์ที่ doing แบบมาบ่นว่า and ว่าอะไรเงี้ย they're taking note. แต่ก็ที่เขาจะปรับก็คือเรื่องบอมเชลเนาะเรื่องบอมเชลที่มันคับไม่ได้อะไรเงี้ยก็คือยังเขาจะปรับให้คับได้นะปรับให้คับได้หลังจากนี้ Us ก็ยังอยู่ในทัดบ free อ to play gaming. We've changed mobile gaming. Like a lot of people look at what we're doing and they're taking notes, right? Like look at how many play to airdrops are happening every single day. ตันแล้วทัดตัน That's because of Okay. like this community here setting that precedence, right? It's cool. And we've only uncovered like a really small portion of what's possible here. So there's still a lot of room left. Mm-hmm. Okay, people are asking me if more glow sticks will come. 200 Won't สู let me. Do you know how many times I've begged for more glow sticks? Unfortunately, it's like it's a what's the ยัง word? ได้อยู่เหรองงว่ะ I don't know. I'm not allowed. I'm so sorry. Okay. แต่เห็นสายปุ๋ยเขาก็ยังโดนนี่อยู่ปะคุณเบลน่าบางคนเห็นได้แบบพิกเซลน้อย Yeah, มากเลย let's see. พิกเซล 1 Oh yeah, someone keeps spamming. Just a There's a few people positive keep comment. spamming. Ignore the negative comments. Focus on the people that want to build with you. Well, no, the thing is, like, we've never been afraid of like FUD here at Pixels. I do think it's important to. Sometimes FUD is positive. Sometimes it's not. Like, I actually think FUD generally is
good to like take note of. It's not good to like if a founder is looking at FUD comments and getting discouraged or wanting to walk away or like they can't handle the pressure of that, then that's an issue. Like I am not personally bothered by it because I know like we're doing things the right way. We're doing things like ethically. We're doing things like, the right way to do it, right? And we're really trying here. So I don't get bothered by like negative comments for that reason. But I do think it's important to know what people are saying and to also like not just throw away a comment because it's negative, because sometimes there actually is good insight and feedback there. I also want to make sure that like you guys understand ทัดบอร์ดใช่ไหมฮะ that เมื่อวาน we're ผม not รีก่อนอั afraid ป to เดต like อาจจะคุณไปหน้า answer hard เลยเจ็บ questions because we have to if we want to go on to the next stages and like actually build something that works. So maybe I spent a แต่ little เรา too ก็ much รี time ก่อน bringing ทั up ด some of the negative รีก่อน comments, but อั I ป think เดต there's เหมือน some กัน good นะ stuff to pull up here. And I want you guys to kind of peek into เรา how รี we เรื่อย think ๆเลย about คุณ this ไป as หน้า well too, because sometimes it exposes some interesting thought processes we have here. And I always think it's good to be ก่อนอัปเดต somewhat เรา like ยังรีอยู่เลยกด contrarian รี too. เรื่อยๆเลยนะ Like we don't have much time left. Like we're gonna go for like another 5 minutes on this AMA, but I think like one example I might want to bring up is like there's a lot of people that have been coming to me personally lately, like asking for like เราว่า my มัน thoughts ยัง and นับ opinions 24 on ชั่วโมงปะครับ like their ยัง own ไม่เห็นข้อมูล projects. อันนี้นะคะที่มันนับ24หรือ And เปล่า I ต้องรอสัก am สอ seeing ง how วัน hard it is to ที่ get แบบ attention คน in the space now. ดูจาก And สเตต I think it's because a lot of the space will และอีก sometimes อย่างมัน lean into like all of the same ใน narrative, right? พาร์ทมันต่างจาก And the เดิม way that หมดเลย you อ่ะ actually get attention in the รูปแบบมัน space อาจจะต่าง is by doing things differently and by like coming up with new meta, basically. Like you have to innovate, you have to do something new. And yeah, that's what we're gonna keep trying to do. So there's a lot of juice that we can still get. Like I think the ways that Pixels will be innovating the most in the next 6 months is around our data science. So a lot of our like understanding counter narrative. It's funny because I think even play to earn became counter narrative again like a week or two ago with off the grid. I still am นา a น firm มาก believer in it. Amazing. ชั่วโมงอธิบาย Well, แล้ว I'm บ่น so excited. I love Halloween. I love Halloween themed events. It's just so fun. ไปเดี๋ยวเราไป I feel ทำ like เควส it's ดีกว่า like the time of year where you can just like get really weird, you know? The guys are the costumes too. I'm so excited to see you all like walking around in all these crazy costumes. The ghost is probably my favorite, but like there's มาก a witch, ของ zombie, โคตรเยอะ pirate, ครับแล้วครับอีกครับอีกครับแล้ว clown. What else? Oh my gosh, wait, there's so many. It's like a werewolf is really cool. That's probably a close second favorite. So, anyways. Okay. Here's a good question too. Okay, so new players, 1 to 2 months can't do anything without market and no quest for reputation. Yes, this is something I'm thinking about a lot. I want to redo our whole reputation, or not reputation. I want to redo our whole onboarding. That's probably going to be a focus in the next like quarter, essentially. Like, how do we make our login system way better? How do we make payments way easier? Like, we need to reduce some of the friction. I've never been one of those people that's like, oh, onboarding is what's holding back crypto. Because again, I think that if the experience is compelling enough, there will be enough people that interact with like a game. สาม I สาย think มีไม่ Axie กี่อย่าง Infinity แต่ตัน proved ไว that. ไป Like Axie Infinity came up with really bad แต่เห็น onboarding. คน Like crazy on. You had to คือแบบก็ pay วัด like ดวงเหมือนกันนะ $600 สาม for an สาย Axie อ่ะ team at one เรา point, ว่าเพราะ maybe ว่า even คน more, ไอ้นี่ right? But it still คนไหนตัน had เร็วก็ a ตัน million DAU. แต่เห็นอันนี้ที่แบบ And low level the onboarding experience in crypto is a lot อื่น better ๆ than it was back then, just โอ้ in โห general. But I now think we might be in a stage ใช่ where เหร it อ probably low is level worth เหรอ us อยาก investing เห็น a bit of time in like level รวม making มาก login กว่า easier, like all this other stuff too. This is funny. Thank you for all you've done so far. It's hard to keep the fun going, but everything can't be successful forever. Thanks for giving us fun years ago, but everything has its end. You guys are so dramatic sometimes. All right. ส่วนใหญ่อ่านคอมเมนต์ Okay, I โต้ think ตอบ do you have Yeah, anything แต่ else ว่า you ไม่มี want อะไร to talk about? มี I น้ำ think ล้ that's วน about it. กาชาด So ใจ yeah, we went through a lot in CMA. Again, so over the next week, expect like a lot of tweaks to the task board on like a daily cadence. Honestly, we're not going to announce every change that we make to the task board, but it should feel different every day, basically, for the next week or two. We have to get some of your feedback. So ดีครับ ผมเลิกแล้ว like ครับเกมนี้ please let us know what feels good and what doesn't.
You don't have to be so dramatic when you give us the feedback though. You don't have to be like, oh, it's over. Pixels is dead เกมมา because this task force doesn't feel as good today. We're เนี่ย gonna นะคะ fix it the next day, and we're gonna keep doing updates every single day on the task เอ้า force. So อะไร if it วะ doesn't feel ตัน right, เฉย just เมื่ give อ us a กี้ยั little ง bit of รี time. We'll keep doing เออ updates on it. ตันก็ตันเนาะ And ได้200 พิก any ละ of the other stuff about the chapter 2.5 update too. Like give some feedback, and believe me, you don't have to be so dramatic. We'll listen to it and we'll start to make some changes too. What's nice about this chapter 2.5 update เอ is อ we can ได้ start 1,000 เอง to like 1,000 do บาท really quick tweaks on this now. Um, what you can expect next week is like a very small update with some content น่าเลิก changes, จริง and ๆ then ครับ a larger update in 2 weeks. Okay. ไม่ค่อยมีอะไรละ For all of you that are still here, I'm going to tell you that we do have an energy party with Loot Rush hosting on Friday, but we actually have a really, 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 really big and exciting announcement coming out tomorrow. And we're going to throw, it might be a slightly shorter, but a surprise energy party to celebrate this really fun, big partnership that, yeah, is being announced tomorrow. So, stay tuned with พรุ่ง that. นี้จะมี surprise Um, energy party ด้วยนอกจากของ and Loot Rush yeah, นะคะ I think stay it, tuned แล้วกัน I'll double check. I will make an event in our calendars for this surprise party so you guys know when to be there. อือฮึ All right. Okay. Thank you Thanks, everybody guys. for showing up to this AMA. ยาวนานมาก MA There's still a lot of work to do. But yeah, it was a good AMA today, I think. Thanks everybody. Thanks. โอเค KMA จบแล้ว That's the end of the MA เดี๋ยวเรามารีแคปกันขอเวลาแป๊บนึงเดี๋ยวไปทำเควสด้วยดีกว่าทำเควส Daily Task Board ฟึบโอเค มาต่อกันเถอะทำเควสอะไรครับพี่ เอาจริงกบเกินความผิด เอากิจกรรมมากลบ กิจกรรมกาใช้นะบ้าตาย กิจกรรมทำเควสไอ้เนี่ยค่ะ เควสเขาเรียกอะไรนะ ฮาโลวีนเนาะ มันจะมีในส่วนของเควสที่ไปตีหัวกะโหลก แล้วก็เป็นเควสไปคุยกับบาร์นี่เก็บค้างคาวอะไรอย่างเงี้ยจะมีอันนี้มาอัสกาลนะคะต้องไปตีหัวกะโหลกก็ไปคาบของก่อนโอ๊ยมันวายว่ะคาบของเปลี่ยนพี่โพสต์ก่อน Twitch Twitter อะไรวะหมดแล้วเก็บไปแล้วดิเก็บอะไรโอเคเราไปฮาโลวีนเช็คก่อนมีไหมที่เราต้องเก็บจากใช้เวลาเล่นทุกวันกิจกรรมมาต้องทำ OT ด้วย
เออแต่กิจกรรมไม่ยาวนะคุณน่ะยังดีกิจกรรมแบบเล่นไม่ถึง5 นาทีมั้งดูทรงละไปทุบเดี๋ยวรอเอานี่ก่อนยังไม่ส่งดีกว่าเพราะดูราคาหน้าตันแน่เลยมันน่าจะแม็กแคปแล้วอะก่อนปรับชัปเตอร์2มีคนบอกสายครับจะดีขึ้นสายปุ๋ยจะเน่าตายคุณแตงคิดว่าไงครับก็เรียกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สายครับได้เฉิดขึ้นมาหน่อยแต่มันก็ไม่ใช่สายครับทั้งหมดนะคะเพราะเอาตรงเขาเรียกสายครับอะครับสายที่เป็นก่อน chapter 2อะอันนั้นอะก็คือเกือบตายเหมือนกันนะคะล่อแร่เหมือนกันนะต้องบอกว่าสายครับที่เราครับกันปกติพวกสายตุนพวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยล่อแร่หมดเลยดูดิโอ้ไม่ต่างจากพวกสายพวกนี้เลยนะคะต้องบอกว่าสายเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ยสายแบบเขาเรียกอะไรอ่ะหวยอ่ะคือแบบหวยออกอะไรแบบตุนเอาไว้เมื่อนานมาแล้วอ่ะแม่งดวงมาอะไรอย่างเงี้ยใครมันจะคิดว่าของมันจะราคาพุ่งแบบขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่คือจริงๆอ่ะมันจะมีพวกสายคราฟที่เป็นพวกคิดอ่ะอันนั้นอ่ะคือได้เชิญอยู่แต่ถ้าแบบหลังจากนี้อะไรเงี้ยคือกินบุญเก่าก็คือจะเจ็บปวดหน่อยเนาะหลังจากบุญเก่าหมดแล้วเลยกว่าบุญใหม่นี่คือน่าจะอยู่กันยากนะดูจากสภาพนี้นะทานบอร์ดแม่งออกพวกนี้น้อยมากแล้วใช้คราฟน้อยมากเนี่ยทรงอยู่ไม่ไปไหนอ่ะเนี่ยวนเวียนอยู่กับinnovation เนี่ยแน่นอนต้องรอเขาปรับเนาะให้พาที่มันออกมามัน make sense กว่านี้หน่อยเนาะมันใช่เรื่องไหมอ่ะที่มีโต๊ะคราฟอยู่อันเดียวแล้วกูต้องไปนั่งรอคราฟมันเหมือน chapter 1ที่โง่กว่าเดิมอ่ะที่คราฟที่เดียวแล้วจะเอาของไว้ในแลนด์ทำไมวะเข้าใจปะคือสุดท้ายมีของไว้ในแลนด์แต่ไม่ได้คราฟไปนั่งคราฟที่โต๊ะคราฟโง่ๆนั่นอ่ะคือมันแบบไม่อยากจะด่าแต่มันก็ต้องด่าแต่ฉันก็ลืมเอาอันนี้ไหมโอ้ครับรอซื้อกันอย่างเดียวใช่อะเราทำอะไรวะฉันมาทำอะไรยกนิ้วให้เลยปะครับนิ้วอะไรถามก่อนบุรีเจนนิ้วอะไรต้องบอกว่าสายสายครับขาดทุนเรียกว่ามันชะลอการคือเขาเรียกอะไรคะต้องบอกว่ามันเป็นวิธีการชะลอการเจเนเรตคอยได้เยอะนะถ้ามองในมุมมองที่อยากให้ชะลอการเจเนเรตคอยอะไรเงี้ยแล้วไปอัดกันอยู่ที่เครื่องคราฟเครื่องเดียวอะจากที่ปกติคนสามารถคราฟแล้วผลิตคอยได้แบบจำนวนเยอะๆอะอันนี้คือมันต้องบอกว่ามันชะลอการผลิตคอยได้เยอะพอสมควรอะไรเงี้ยถ้าแบบมองในระยะแบบหลายๆวีคอะไรเงี้ยผู้เล่นก็จะเจ็บค่าคอร์สครับ200,000ใช่เพราะเนี่ยถ้าดูสุดครับจริงๆอ่ะคือพวกเนี้ยมันคือต้องยืนเฝ้าอ่ะยืนคราฟยืนเฝ้าอะไรเงี้ยแม่งเจ็บปวดอยู่นะ
ยิงขับล็อก เฮ้ยชีวิตเศร้าอ่ะ แล้วมันคาบที่ละอันอ่ะมันแบบวนลูปเขา chapter 1มากๆอ่ะการขนาดหาคอยยังต้องไปคาบที่เดียวเลยเป็นแบบอุบาทอ่ะบอกตรงคือเราไม่ชอบไอเดียนี้เลยอ่ะแบบยังไงแล้วมีแลนด์เพื่ออะไรวะแล้วก็มาคาบไอรอนไนท์ชิลอะไรเซ็งๆอยู่ไม่ชอบเลยแล้วเดินโคตรไกลเลยแล้วมันมีแลนด์เพื่ออะไรของทีละสี่คือราคาแบบแล้วดูแบบนี่ดิซอยอย่างเงี้ยอย่างกับบอกเลยแลนด์โคตรโล่งอ่ะคนไม่มาใช้แค่วินมิวอ่ะ วินมิวได้ไหมไม่ได้สกิลคือแบบหัวจะปวดฉันละเหนื่อยใจว่ะมาเก็บนี่ดีกว่าจะลาแม่ไปเราดูทำอะไรเอาของเก็บแล้วเดี๋ยวเราไปนี่กันเดี๋ยวไปเราไปส่งของวันนี้ขอเป็นวันที่ดีกับทุกคนบอกดียังไงก่อนดียังไงเกมแบบนี้ให้ฉันดียังไงหัวจะปวดเกมดีไปเลยกึดเหมือนเขาจะให้ความสำคัญกับการจัดการกับไอดีเกิดใหม่ที่มาผลิตคอยจำนวนมากๆออกใช่เขาบอกว่าคือที่มีคนบอกว่าเกมมันตายเกมมันบอกว่าคือจำนวนผู้เล่นมันอาจจะดูแบบคือยิ่งคนเล่นอ่ะผู้เล่นเล่นจริงๆเล่นอยู่แล้วแบบว่าบอทหายไปหรือจำนวนคนที่เออเป็นบอทเนี่ยมันหายไปไอดีหลากหลายหายไม่ใช่ไอดีหลากหลายสิที่เขาบอกประมาณว่ามันยิ่งทำให้คนได้รับพิกเซลมากขึ้นแต่เมื่อไหร่ไม่ได้ถึงตอนนั้น เราได้ถึงแล้วนะวันนี้แต่พรุ่งนี้ได้ถึงหรือเปล่ามาดูกันนะคะให้คุกกี้ทำนายกันมันแบบรายได้มันไม่เสถียรเลยฉันทำอะไรวะฉันจะตอนแรกว่าจะขายวายไม่ขายละขายวายได้ด้วยเหรอ ยังไม่หักหงอยเออไปเราไปตบกะไม่ใช่ตบกะโหลกไข่ ตบหัวกะโหลกกันเถอะจะไปตบกะโหลกไข่เมื่อกี้ไปมีอะไรให้ฉันทำบ้างฉันลืมต้องเผื่อไปคับชับเนลด้วยใช่ไหม10 กว่านาทีโอเคอัพแต่ละทีเหมือนเกมใหม่ตลอดจริง
เหมือนเกมใหม่จริง จริงๆด้วยเหมือนเกมใหม่เผื่อไว้เอ้ยลงสิเอาง่ายๆถ้าเทียบกับ M แล้ว200ที่เดฟขายคุณแต่ได้กำไร300-400เองครับ จริงเอ้ยถ้าพูดแล้วอะนะวันหน้า 3M อะได้มา200พิกอะนี่ขนาดว่าเฉลี่ยพิกละ17,000นะสภาพคิดซะว่าถอนเงินออกจากเกมแล้วกัน เกมดีไปเลยกืดแต่ประเด็นน่ะจำได้ว่าที่เขาบอกว่าเนี่ยเขาจะปรับพยายามให้มันคอส per pixel ลดน้อยลงไหนแต่แล้วร้องกันละงม2 วันได้ทีหนึ่งตกวันละ200อุ้ยเจ็บปวดนะก็ต้องรอดูเนาะรอดูเขาปรับไปก็จิกเก้าอี้เทเลเก้าอี้ฟันอะไรวะเนี่ยผมว่าเขาต้องใจอยู่แล้วครับค่อยๆปรับหลายอย่างต้องเก็บทริปแบต1 อันอะไรอะตัวที่อะไรอะใช่เขาตั้งใจปรับแหละค่ะแต่ว่าอย่างที่เขาบอกคือเขาปรับให้มันน้อยลงก็จริงแต่ว่าเขาต้องการให้พิกเซลไปอยู่กับคนที่ควรจะได้แต่ตอนนี้ไม่มีใครได้เลยเข้าใจปะจริงๆบอทก็ยังได้อยู่คนที่แบบมัลติเขาก็ยังได้อยู่คนที่แบบคนที่สมควรได้มันไม่ได้ไงคนที่ควรได้ใครวะ คนที่ควรได้ชั้น1เรา1ใครคือคนนั้นช่วยมาบอกฉันทีน่ารักแนวทางมันเพี้ยนไปหมดเอาตรงรู้สึกเหมือนหลายๆครั้งปรับจนไปหมดแล้วมั้งอีมอะเราฟีดแบ็กจนไปหมดละจะต้องซื้ออันนี้ด้วยเหรอถามจริงกูออกกิจกรรมอันนี้ต้องซื้อด้วยเหรอลืมดูไปเลย
กว่ามันจะมีขายด้วยคอยขายเป็นพิกเซลเฉยเลยจะทำที่อะไรวะเนี่ยไม่ทุบได้ไหมโดนเอิญจนหลอดนะครับ เหนื่อยเหมือนน้องมันเข้าหายไปไหนตัวหนึ่งอะต้องเก็บค้างคาว3 ตัวผมไม่ทำแน่นอนจริงๆเราสามารถมากดหัวกะโหลกเพื่อเอาฟันได้นะเก็บฟันร่วมกิจกรรมอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอาจจะไม่ต้องเอากล่องไปทุบก็ได้อย่างน้อยคือถ้าเรามาเก็บมาตีหัวกะโหลกเราจะได้ฟันแล้วเอาฟันไปแลกของแล้วพอแลกของก็เอาไปคราฟเป็นกล่องสุ่มอะไรเงี้ยแล้วกล่องสุ่มมันต้องใช้ตัวคอนตีอันนั้นอะถึงเสียตังค์ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องตีคอนก็ได้ใช้คอนก็ได้ก็ไม่ต้องอะไรเนี่ยมาโอเคทำได้ทุกๆ8 ชั่วโมงห้ามตีสีแดง46เองผมท้อแท้คนอื่นเขาได้กันเยอะจังอ๋อสีเขียวเยอะกว่าโอเคนี่ไงค้างคาวแต่ละวันจะเปลี่ยนที่นะคะนี่แล้วก็เอาฟันมาแลกตรงนี้ของพวกนี้เอาของพวกนี้มาครับในตัวนี้เพื่อเป็นกล่องสุ่มใช้ energy ด้วยเย้ยเป็นเงินเป็นทองโอ้เอาอ่ะท็อป 1ท็อป 1ร้านทีปีหดเท่าไหร่เนี่ย46ทำไมคนได้กัน90เลยวะไม่ได้เยอะจังทำไงน่าใส่รองเท้าแบบเต็มสปีดอะไรแล้วฟันจะหายไปไหนอ๋ออยู่ในนี้ในกล่องสุ่มมีอะไรบ้างครับคอสตูมค่ะคอสตูมแล้วก็มีพวกกล่องพวกนี้มั้งเห็นเขาบอกแล้วก็มีอย่างอื่นอีกเขาไม่ได้แบบบอกชัดเจนว่ามีอะไรบ้างพิมพ์แหละมีเนี่ยพวกกล่องพวกนี้ด้วยไหนๆก็ไหนๆแล้วพอปะวะไม่พอจะเลินต้องพรุ่งนี้ มีแน่ๆเกลือใช่ค่ะแล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมอัพโอทัมเปอร์เนี่ยอันนี้มันมี durability ด้วยนะตีไปก็คือ
ไม่ชัวร์ว่าจะน่าแตกมี durability อ่ะไม่ได้แบบซื้ออันเดียวแล้วจบนะเพื่ออะไรวะกิดหลอกแดกตังกูอีกไม่ต้องห่วงนะเราเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบจำไว้แต่เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบนายทำอะไรอ่ะอ๋อต้องถ้าทำเควสก็คือต้อง build lantern ก่อนอันนี้ก็คือไม่ได้เสียตังค์แค่ build มาแล้วส่งเควสเน้นเบิร์นไม่เน้นเอินจริงไม่ได้กิจกรรมสำหรับสายเอินนะคะสายแข่งเลยเพื่อคอนเทนต์ครับนี่ค่ะก็ครับแต่มันไม่พอดิต้องมารอรอบหน้าถึงครับได้แล้วมันถึงจะส่งเควสได้แล้วนี่ก็คือจับไอตัวข้างข่าวแล้วฉันก็ไม่ได้เรคคอร์ดไปด้วย ยอดเยี่ยมให้นั่งดูย้อนหลังในนี่เอาอีอ่ะน่าเกลียดจังไปเถอะประมาณนี้สำหรับเควสแล้วก็ในส่วนของบาร์นี่ใช่ไหมเควสของบาร์นี่อะไรเงี้ยเราต้องมาทุกวันนะคะเราต้องมาทุกวันมาหาตำแหน่งเนี่ยต้องมาคุยกับบาร์นี่แล้วก็มาเก็บสะสมค้างคาวให้ครบ27ตัวนะคะแล้วเราก็จะได้เขาเรียกอะไรนะ energy ไอที่มันให้แบบ 1,000 energy เป็นขวดยาอะไรสักอย่างขวด energy drink ของมันแล้วก็ในส่วนของที่จะได้ก็คือได้ reputation ด้วยหลังจากนั้นเลยเปิดปิดประตูเท่านั้นเลยก็เน้นเข้าร่วมนะไม่เน้นแบบเข้ารอบไปดูนี่ดีกว่าลืมเก็บของสวยผมทำทุกเควสตั้งแต่เล่นมาแล้วเควสนี้ทำไหมคือมันแล้วเควสนี้ล่ะทำไหมรู้แล้วทำอะไรเดี๋ยวเรารีแคปดีกว่าเผื่อเราตกหล่นอะไรเดี๋ยวส่งเควสพวกนี้ก่อนไม่ใช่ส่งเควสสินี่เควสแรกบทไฟจริงๆครับเข้าใจเลยปรับมามันไม่ได้อย่างที่คาดหวังด้วยแหละมันแบบนะแต่ถึงแม้เขาจะบอกว่ามันต้องค่อยๆปรับค่อยๆอะไรแต่มันแบบมันไม่ค่อยเป็นทรงเท่าไหร่ต้องบอกแต่ที่เขาบอกนะคะว่าชัปเตอร์นี้มันปรับเรื่องทัชบอร์ดแบบเปิดปิดอันนู้นอันนี้น่าจะง่ายแต่ก็ต้องรอดูว่าง่ายจริงไหมโม้อีกเปล่าขายฝันตลอดตีสี่แล้วโหคนยังดูอยู่นะคะเดี๋ยวเรามารีแคปอีกรอบนึงเผื่อตกหล่นเพราะเมื่อกี้ฟังก็เสียงมันตีกันอะพอรีแคปแบบเรียลไทม์เนาะใช่อ่ะน่าเบื่อตอนคาบชิ้นละ1 ชิ้นภาพแบบชัปเตอร์1ลอยมาเลยจะเอาเล็บหรือเอาเวลหรือเข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดรายได้ไม่ต่างกันครับมันเป็นกิจกรรม
แก้ขัดอ่ะคุณใบหน้ากิจกรรมเอาฟิลอะเอาฟิลล้วนๆให้สายเข้าร่วมมาจอยอะไรไม่รู้นั่นแหละสายหาไรายได้ก็ยังเซ็งๆหน่อยเบิร์นเป็นกิจกรรมเบิร์น energy ไม่ใช่เบิร์น energy ดิเบิร์นแบบเบิร์นเวลาผู้เล่นแล้วก็เบิร์นพิกเซลเฉยๆแต่มันก็ไม่ได้เบิร์นพิกเซลขนาดนั้นเพราะว่าเขาก็จะเป็นเหมือนกิจกรรมเน้นโซเชียลอ่ะแต่เห็นที่บอกว่าไอ้เรื่องที่มันคราฟอยู่ที่innovation อ่ะเขาจะมีอาจจะปรับอยู่นะแต่ว่าไม่รู้ว่าปรับเป็นเห็นเขาบอกเขาอาจจะให้ทัดพวกนั้นออกน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยดูก่อนว่าจริงไหมแม่งออกทุกรอบเลยมาขอสักทีเถอะเพื่อนต้องไปเก็บไปเอาข้างๆอีกพรุ่งนี้มีพอไหมเนี่ยไม่พอแน่เลยวะ48ต้องใช้21โอเคพออยู่โอเค2770ใช่ค่ะเล็บเกินมาเยอะเราทำแบบฟิลเอาจอยๆเลยทำก็ทำแต่ว่าไม่ได้เน้นไอ้นี่ละว่าแบบซีเรียสว่าต้องครบทุกอันถ้ามันไม่ครบก็ช่างหัวมันอะไรเงี้ยแบบไม่ได้นี่ละเจ็บจากรอบที่แล้วมาเยอะเนาะพูดแล้วก็เจ็บปวดแล้วประเด็นคือที่เราบอกอะไอตัวอวตารเนี่ยก็ทำให้มันแบบตัวเล็กเดินผ่านก็ไม่ได้ใช้จริงก็ไม่ได้มี NFT ก็ใช้ NFT ไงเกมที่รักเรา รักแล้วรักอีกไม่พอนะคะกลมกินไวไอ้กลมกินแล้วกันก่อนขาดเลยแล้วเดี๋ยวเราไปนี่กันรีแคปครบยังนะขาด1เราว่าด่าแต่เราไม่ได้อยู่ในแลนด์โอเนอร์แชทดิคุณบานาน่าคิดอยู่เห็นคนมาบ่นอยู่นะ
ปรับเซอร์พัทมาแต่แม่งไม่ได้เบเนฟิตกับคนที่ใช้เซอร์พัทเลยอะคนมาใช้ฟาร์มยังไม่มีเลยดูดิสภาพเอาอะไรไปฟาร์มบัตเตอร์เบอร์รี่คือแบบดูดิราคาย่ำมากก่ำจัดราคาถ้าเบเนฟิตอย่างเดียวที่มันได้ก็คือแบบในเรื่องไอ้นี้มากกว่า VIP แต่มันก็อีกอะมันก็เช่านานเกิน7 วันใช่ไหมสำหรับคนเช่าอะไรก็ต้องรอดูปรับมา 4% แต่คนไม่ใช้ทำไงวะเซอร์พัทมันไม่ขึ้นโอเคไปเรามารีแคปกันดีกว่าเอาไฟเบอร์ก่อนใช่ปะมาจะมีที่ต้องใช้ไหมโอเคไม่มี recaps โอเคตัดจบไวเหมือนกันหมายถึงว่าตัด recap น้อยเหมือนกันนะทำไมรู้สึกมันเยอะกว่านี้วะอาจจะเป็นเพราะเขาตอบคำถามเยอะมาค่ะ recap MA วันนี้เนาะplayer script แบบ mostly positive mostly ไหนวะอาจจะคนด่าโดนแบนไปแล้วมั้ง บอดส้มมาแต่พริกไม่มีจริงเราไม่ได้ดูพวกเรทอันนี้เลยอะว่ามันได้แบบแต่ละถาดเท่าไหร่ดูดิเรทที่เราได้พิกเซลเนี่ยเราทำแบบปะปลายมากๆอะจริงๆไอ้พวกนี้คือเราไปค่ายนะไปต่างจังหวัดทำให้แทบไม่ได้หลีอาจจะสะสมทำให้ดวงวันนี้มาแต่จริงๆคือเราได้น้อยมากพิกเซลอาทิตย์นี้เพราะเราไม่ได้เล่นเลยแล้วก็มา MA ถ้าบอก V2 ที่เขาปรับมาเนาะมีการเพิ่มไอเทมในทัชบอร์ดแล้วก็ balancing is better เขาบอกว่า balancing เนี่ยมันดีขึ้นในรูปแบบที่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย progression การไต่ระดับเพิ่มขึ้นเนี่ยซึ่งการแจกจ่ายพิกเซลมันไม่ make sense นะคะที่แบบว่าผู้เล่นระดับสูงไม่ได้พิกเซลเท่าที่ควรเลยค่ะแล้วก็มันอาจจะดูไม่ make sense ในก่อนหน้านี้ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ถูกการปรับอย่างมากในครั้งนี้แล้วก็มีการเพิ่มไอเทมที่เป็น crafting ต่างๆเนี่ยเข้าไปในทัชบอร์ดแล้วก็เราต้อง active ไปคราฟของต่างๆมากขึ้นมีส่วนเล่นในเกมมากขึ้นมีส่วนในเกมมากขึ้นเพื่อได้รับ income ที่สมควรตามตอบแทนนะคะแล้วก็ reputation system ค่าชื่อเสียงเนาะมันก็จะมีรูปแบบที่ซับซ้อนมากขึ้นฉลาดมากขึ้นแล้วก็ดีมากขึ้นเราสามารถได้ reputation ในรูปแบบที่หลากหลายกว่าเดิมแล้วก็จุดมุ่งหมายสำหรับ reputation ก็คือเพื่อตอบแทนผู้เล่นชั้นดีนะคะแล้วก็ถ้าเราเพิ่มพาร์ทเนอร์เข้ามาใน ecosystem เราเนี่ยมันจะเป็นข้อได้เปรียบนะคะฟีเจอร์ที่สามารถใช้งานให้กับพาร์ทเนอร์ต่างๆก็คือเอา reputation system เนี่ยมา add on สำหรับพาร์ทเนอร์เหล่านั้นเป็นหลักเกณฑ์ที่เขาจะใช้แล้วก็ที่ปรับมาเพิ่มก็คือ coin energy update นะคะเป็นการปรับที่ค่อนข้างใหญ่มากซึ่งจะ
เอฟเฟกต์กับระบบการเล่นต่างๆมากกว่าที่หลายๆคนคิดนะแล้วก็ในองค์ประกอบก่อนหน้านี้เนาะก็คือพื้นฐานหลักรูปแบบของการสร้าง energy เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือมาจากบอทนะแล้วก็เขาต้องการปรับในเรื่องของ energy เนี่ยให้มันรูปแบบการอ้างอิงในเกมอะไรเงี้ยแล้วก็รูปแบบการเทรดต่างๆที่ energy เนี่ยเขา remove เอามันออกไปนะคะแล้วก็เกม free to play หลายๆเกมในมือถืออะไรพวกนี้ก็มันมีการสอดส่องดูแลรูปแบบคล้ายๆกันไม่ไหวไปนอนแล้วค่ะเจกุณนายครับคุณนายค่ะคุณแฟรงค์กุณนายค่ะก็ในระบบของเกมนะคะก็คือเขาบอกว่าจำนวนพิกเซลทั้งหมดเนี่ยที่ถูกใช้ภายในเกม 80% จะเข้าสู่ Treasury แล้วก็ 20% จะเข้าไปสู่ Economy Reward ก็คือ Reward ที่ส่งออกไปสู่ผู้เล่นนะคะแล้วก็อัปเดตเกี่ยวกับ Winery จะตามมานะคะจะมีเพิ่มเข้ามาเขาเล็งๆไว้ว่าประมาณอาทิตย์หน้าเนาะในรูปแบบการที่เราใช้ energy เนี่ยก็จะแตกต่างไปทั้งในปัจจุบันแล้วก็ที่กำลังมาถึงแต่รูปแบบที่ว่า energy ก็ยังเป็นรูปแบบที่ negative EV ก็คือการคราฟอะไรพวกเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ profit แต่ว่าเราก็จะเป็นรูปแบบที่ non tradable เทรดไม่ได้ขายวายมันยังขายไม่ได้เขาจะไม่ให้ขายอยู่ดีอะไรเงี้ยดองไว้ 5,000 เพิ่มโดยเพิ่มแล้วก็ Q&A เขาบอกแก้ไขทัชบอร์ดทีผู้เล่นระดับสูงผู้เล่นเวลสูงเนี่ยส่งไป300 320แต่ได้แค่2พิกเซลทัชเนี่ยนะแล้วก็ rewarding ของตอบแทนสำหรับเทียร์3 Metal Bar เนี่ยมันน้อยกว่าเทียร์2อีกนะเขาบอกว่าจำนวนพิกเซลที่จะส่งที่จะแจกจ่ายที่จะได้รับเนี่ยมันก็จะถูกปรับขึ้นประมาณหนึ่งในประมาณหนึ่งในที่นี้ไม่ได้เยอะนะคะที่เขาจะปรับเนาะแล้วก็เขาสนใจในเรื่องของจำนวนผู้เล่นที่ได้รับพิกเซลทัชมากกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ก็คือสนใจในจำนวนผู้เล่นที่ได้รับพิกเซลทัชมากกว่าเปอร์เซ็นต์สำหรับผู้เล่นที่เลเวลสูงแล้วก็ผู้เล่นเลเวลอื่นๆเนี่ยที่จะได้ทัชเนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการโฟกัสแล้วก็จุดเป้าหมายที่เขาคาดไว้ก็คือจะให้ผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นจริงๆเนี่ยเห็นพิกเซลทัชมากขึ้นบ่อยขึ้นคำถามคือใครวะที่มันหมายถึงเขาบอกว่าตามเขาเรียกอะไรนะข้อมูลที่เขาได้รับเนาะรวมถึงว่าเมทริกต่างๆระบบข้อมูลที่เขาได้รับมาในเมื่อวานนี้มันเป็นทิศทางที่เขาคิดว่าถูกต้องเป็นทิศทางที่ดีนะคะแต่มันอาจจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ต้องปรับเปลี่ยนแต่ในส่วนข้างหน้านี้ในส่วนถัดไปนะคะเขาจะทำการปรับให้มันบัฟขึ้นให้มันเห็นทัชบอร์ดไม่ใช่ทัชบอร์ดเห็นพิกเซลทัชได้ง่ายขึ้นบ่อยขึ้นประมาณ 30-40% นะคะในส่วนทัชบอร์ดแล้วก็จะบาลานซ์ทัสต่างๆที่ชนิดของทัสบางอย่างที่มันออกเยอะเกินแล้วก็เลเวลของทัสรวมถึงว่าจำนวนทัสที่มันใหญ่อะไรพวกนี้เขาอาจจะลดขนาดไซส์ของทัสลงที่เห็นเขาพูดอันตรงนี้เขาน่าจะหมายถึง ID ตก
ข่าวออเดอร์ VIP หายไปปะครับเห็นบ่อยขึ้นแต่ทาร์ตแล้ว 0.5 อันนี้เขาน่าจะหมายถึงว่าแต่ตอนนั้นที่เขาเห็นเขาพูดนะว่าทาร์ตมันใหญ่ขึ้นแบบแต่มันออกน้อยอะไรเงี้ยเขาอาจจะมีการลองปรับที่มันแบบว่าให้ทาร์ตเป็นย่อยลงว่าให้มันเห็นบ่อยขึ้นอันนั้นคือที่เขาบอกนะเพราะตอนนี้คือทาร์ตส่วนใหญ่ที่คนเห็นที่เป็นเลเวลสูงคือมันจะเป็นทาร์ตที่ใหญ่แบบ30 20 10อะไรเงี้ยเขาอาจจะมีการปรับในส่วนนั้นแต่ว่าจะให้มันเห็นบ่อยขึ้นอันนี้ MA นี้เขารีแคปแบบไม่ค่อยแบบลงดีเทลเยอะเท่าไหร่นะจากที่ดูเพราะว่าพี่แกใช้เวลาพูดเยอะมากเลย What happened to high level high reward low level extractors do earn coin may like a lot of ก็คือบอกว่าถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับการที่แบบผู้เล่นระดับสูงแล้วก็ได้ high reward แล้วผู้เล่นระดับต่ำที่เข้ามาสู่เนี่ยได้เยอะผมรู้สึกว่ามันเป็นประมาณนั้นนะเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นข้อมูลสแตทต่างๆที่เขากำลังมอนิเตอร์อยู่เขากำลังมองอยู่ดูอยู่นะคะซึ่งแบบว่ามันมีหลายอย่างเกิดขึ้นในทับบอร์ดในแต่ละวันแล้วเขาก็ทำการประมวลผลต่างๆเหล่านั้นข้อมูลเหล่านั้นซึ่งเขาจะต้องทำการปรับทับบอร์ดไปเรื่อยๆจากข้อมูลอ้างอิงที่เกิดขึ้นจากการที่ผู้เล่นใช้ทับบอร์ดในแต่ละวันเนาะซึ่งเขาจะทำการสอดส่องแล้วก็สังเกตในเรื่องนี้เพิ่มเติม They don't listen to all of you and they won't listen getting pixel เขาบอกว่า ก็คือเป็นคอมเมนต์เนาะแนวเชิงแบบฝัดหน่อยๆก็คือเขาไม่ฟังพวกเธอหรอกมันจะได้พิกเซลยากขึ้นเรื่อยๆและเกมก็กำลังจะตายแล้วเขาบอกว่าเนี่ยมันตลกดีนะที่บอกว่าเกมกำลังจะตายถ้ามันเป็นอย่างนั้นผู้เล่นก็ต้องได้พิกเซลรีวอร์ดเพิ่มขึ้นสิเพราะมันเป็นระบบที่ซิสเต็มได้ออกแบบไว้เขาต้องการอยู่เหนือบอทต่างๆนะคะแล้วก็ต้องการสร้างบอท detection การคัดกรองบอทแล้วก็ให้ระบบเนี่ยมันสามารถกระจายพิกเซลให้กับผู้เล่นได้ทุกคนก็ยังทำไม่ได้ ยังงงอยู่เลยเนี่ยมันไม่จริงเนาะที่ NFT Land Winery เนี่ยไม่สามารถทำสิ่งสามารถทำสิ่งที่ใน Winery ในทีวีทำได้เลยเข้าใจใช่ไหมว่าเกมมันเป็นยังไงระบบเกมของคุณอะเขาบอกว่าWineryจะปรับในอาทิตย์หน้านะคะตอนแรกมีแผนว่าจะปรับในวันพรุ่งในเมื่อวานแต่ว่าก็มีการเลื่อนอันนี้คือหมายถึง Winery ไอวายที่คับไวน์ที่มันเป็นในแลนด์ต่างๆค่ะที่มันเป็น Winery Kit อะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นเทียร์4นะคะซึ่งจะคับสูตรที่เทียร์1คับไม่ได้อะไรพวกเนี้ยตอนแรกเขาบอกเขาจะปรับมาเมื่อวานแต่ว่าเลื่อนเนาะเป็นอาทิตย์หน้าแล้วกริลล่ะเขาบอกว่า Winery ก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นกริลจะไปส่วนถัดไปที่เขาจะปรับมีคนถามว่าแล้วคุกกิ้งล่ะมันมีประโยชน์มันใช้อะไรได้ตรงนี้คุกกิ้งก็จะแตกต่างจากแต่ก่อนที่มันเคยเป็นนะคะเราก็ต้องมองอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับคุกกิ้งที่มันจะต่างจากเดิมแล้วก็จะเป็นงานประหยัดเวลาเพื่ออะไรเพื่อหลังจากนี้เหรอเหมือนเป็นการ banking time เหรอสะสมเหรอเพื่อแบบเราทำการทำอาหารเพื่อประหยัด energy ในอนาคตอะ
เพื่ออนาคตคืออันเนี้ยมันงงตรงที่ตอนเขาพูดเราก็งงนะว่าอนาคตนี่มันอนาคตไหนวะสำหรับวันพรุ่งนี้เหรอหรือในแพทหน้าหรือแพทกิลแล้วแพทกิลจะมีกิจกรรมกิลนะคะเห็นพูดอยู่ไม่รู้ว่ามีรีแคปอะไรหรือเปล่าเออพวกไอเทมต่างๆที่มันต้องใช้การคราฟหลายสเต็ปเนี่ยเขาจะมีการปรับบาลานซ์ในเรื่องของ energy ที่ต้องใช้ในส่วนเหล่านั้นน่าจะเป็นในส่วนของกิ้งด้วยซึ่งมันต้องมีหลายสเต็ปที่เขาต้องทำต้องปรับซึ่งเป็นส่วนที่เขาจะทำการดูเพิ่มเติมในส่วนของคุกกิ้งแหละเขาบอกว่าแล้วที่มีแพลนยังไงในการที่จะ handle ในการที่จะรับมือกับวายคิดต่างๆตกขับวายที่มันมีลิมิตแค่30ในเกมพวก scarcity การที่แบบการจำกัดของสิ่งของต่างๆเนี่ยมันเป็นส่วนที่น่าสนใจในเกมเมตานะคะที่เขาดูอยู่แล้วก็ใน chapter 1ส่วนที่สำคัญที่ทำให้ผู้เล่นแบบว่าflex กันได้เนาะก็คือแบบว่าเท่ๆอ่ะหรือเป็นส่วนที่โชว์ได้ก็คือในเรื่องของ binary ก็คือพึ่งเนาะรังพึ่งที่มีจำนวนจำกัดซึ่งเมตานี้ก็คือจะทำให้เราต้องหาแล้วก็ไปหาพวกสิ่งที่มันมีจำกัดอะไรพวกเนี้ยซึ่งเป็นส่วนที่เขาชอบมากๆที่แบบผู้เล่นพยายามไปหาอะไรที่มันแลเนาะแต่ว่าใน chapter 2เนี่ยบรรยากาศเหล่านี้มันหายไปพวก scarcity ของพวกไอเทมที่มันแลแต่เขาจะมีการอาจจะมีการแจก binary จำนวนน้อยจำนวนเล็กๆน้อยๆเนี่ยตามอีเวนต์ต่างๆช่วยเอา Animal Care Task กลับมาหน่อยแล้วก็เอา Windmill ใน t e r a v i l l a ออกไปนะคะแล้วก็เอาพวกการแย่ง Windmill ในแรงกลับมาทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะบอกเขาชอบไอเดียนั้นนะทีมจะมีมีติ้งพรุ่งนี้แล้วก็ Animal Care Task อาจจะทำการเพิ่มเข้ามานะคะซึ่งไม่น่ายากเขาบอกว่าเนี่ยพวก decorative ไอเทมตกแต่งต่างๆเนี่ยที่อยู่ในทาร์ตบอร์ดเนี่ยมันดูไม่ค่อยโอเคเลยนะเอาออกไปทีอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาต้องการเพิ่มไอเทมเข้าไปใน default นะคะในระบบของทาร์ตบอร์ดแต่เขาก็จะลองคิดดูในเรื่องของการที่จะเอาบางอย่างออกเหมือนกันเราไม่ชอบเลยที่เลเวลเนี่ยมันดูไม่เป็นประโยชน์อะไรเลยดูแบบไม่ได้ช่วยอะไรเลยก็บอกว่ามันไม่ช่วยอะไรเลยนะคะแต่มันแค่เป็นส่วนที่ทีมอาจจะต้องทำการปรับเพิ่มเข้ามาเขาบอกว่าในจุดที่ทีมต้องการเนี่ยวัตถุประสงค์ของทีมก็คือยังคงต้องการให้ผู้เล่นเลเวลสูงเนี่ยได้รับผลตอบแทนที่มากกว่าแต่ว่าเขาอาจจะต้องการเวลาแล้วก็ฟีดแบ็กเพิ่มขึ้นเพื่อการปรับแล้วก็มีคนถามว่ากาชาเกมทิกเก็ตจะกลับมาไหมจะมีในเรื่องของกาชาสำหรับคอยด้วยไหมในอนาคตเขาก็บอกว่าเขากำลังทำในส่วนของอะไรที่มันน่าสนใจมากๆในอัปเดตถัดไปนะคะแล้วก็เขาจะกลับมาพูดคุยในส่วนเหล่านั้นใน MA ครั้งหน้าเขาจะมีการอัปเดตย่อยๆในอาทิตย์ถัดมาก็คืออาทิตย์หน้านะคะแล้วก็จะมีอัปเดตเข้ามาในช่วง2 อาทิตย์ถัดไปนะคะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ Industry Limit แล้วก็
กาชาเมคานิกสำหรับคอยแล้วก็เมอร์ชันชิพเนาะที่เป็นในส่วนของ end game แล้วก็ซึ่งอันนั้นคือส่วนที่เขากำลังเล่นมือทำอยู่แล้วก็ในส่วนของ recipe ก็คือสูตรครับการปรับสูตรครับต่างๆกิววอล2บูธต่างๆแล้วก็ในส่วนที่อันนั้นคือส่วนที่ใกล้จะคลอดออกมาแล้วนะคะประมาณนี้ความเป็นจริงถือคอยดีกว่านะคะถือคอยแล้วเนี่ยประมาณนั้นรีแคปไม่ครบนะไม่เห็นพูดเรื่องเซอร์พัทไอ้นี่เลยปะFirst one is free ฟรีจริงเหรอไหนลองซื้อดิแพดกิลไม่มีขายฝันแพดกิลแพด3 ล้านแพดอันเนี้ยเขาเรียกเลยนะแพดเทีย5ประมาณ10 ล้านแพดหลังจากนี้อาจจะแบบลงหลุมก่อนแพดใหม่มายังไม่มีแววเลยคือบานาน่าโคตรไก่อะไรมีคิวอินโฟด้วยไม่เห็นเกี่ยวเลยคิวเลยคิวอินโฟเพื่ออะไรวะไหนอะฟรีจริงปะวะทุกคนคิดว่าหรือหลอกแดกตังค์กูอีกปะเนี่ย ไหนเซิร์ชดิมีหัวใจโอพี่ถอนได้มันเละเนี่ยนะจริงอะไรอ่ะเขาไม่หาไอ้นี่กันได้แล้วหรอยังอยู่ที่ตัวแรก what อะไรอ่ะบั๊กเหรอไม่รู้ดีกว่าแก้ที่หลังแก้ยาวจริงไม่ได้
ไม่อยากโดนหลอกแดกเลยอะเขาเจอแบตกันได้ไงวะในเมืองเหรอต้องบอกว่าทีมอะค่ะมันพลาดตั้งแต่ทีม chapter 2แหละประเด็นคือตอนเนี้ยมันวนอยู่ในโขงอยู่ในอ่างเพราะว่านี่แหละทีมมันทำเละเองอะ chapter 2อะส่วนตัวนะถ้าตอนนั้นแบบไม่ประกาศ chapter 2แล้วแบบยังแก้ chapter 2ให้ดีกว่านี้แล้วแบบมันปัญหามันยวงมาเยอะเกินนะคะต้องบอกว่าเอาตรงอะคือเหมือนทำใหม่อะหลายๆส่วนเราว่าอะไรเนาะมันไม่ลงตัวเยอะเกินอะไรเงี้ยต้องค่อยๆแก้มันเลยใช้เวลานานเพราะแก้ก็ไม่ใช่ว่าแบบจะแก้ปุ๊บดีเลยอะไรเงี้ยต้องฟีดแบ็กต้องอะไรอีกจริงๆอ่ะจะบอกว่ามันเสียเวลาเยอะนั่นแหละน่าจะประมาณนี้ซื้อดีไหมรอครับได้แล้วค่อยซื้อแล้วกันไว้เดี๋ยวรอบหน้าโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็เดี๋ยวมาคาบอันนี้ก่อนโอ้ยวันมีแต่คาบของชีวิตเป็นเศร้าแท้เด้อที่4จะครึ่งแล้วนะคะทุกคนก็น่าจะประมาณนี้ไม่สนุกเลยครับจริงมันน่าเบื่อกว่าเอาจริงคือเราทำทับบอร์ดเรายังสนุกกว่าเดินคราฟอีกอะของมันแล้วมันคราฟเนี่ยมันช่วยมีโตเยอะกว่านี้ได้ไหมมันน่าเบื่อมันคราฟของมันน่าเบื่อเนาะเกมเพลย์ใหม่ก็คือเปลี่ยนจากคราฟมาเป็นคราฟเปลี่ยนจากซื้อมาเป็นคราฟเนี่ยจะปวดว่ะเนาะก็ค่อยๆดูค่อยๆปรับกันไปแต่ว่าไม่สนุกอ่ะอย่างที่คุณใบหน้าว่ามันไม่ได้สนุกเนี่ยมันเจออีกเครื่องเนี้ยเสียงก็โคตรน่ารำคาญเนาะก็เอาใจช่วยทีมให้แก้ไขมันลงตัวไวๆแล้วกันต้องบอกว่าเจ็บปวดเหมือนกันเกมที่รักเรารักปูหรือเปล่าแต่วันนี้ได้พิกเซลเยอะอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าดองอยู่เพราะว่าไม่ได้มาหลายวัน10 ทาร์ตอะคือเสียเวลากับการมานั่งคราฟอะแทนที่จะแบบเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเนาะแล้วไม่เป็นคราฟของก็คือไม่ได้คุยกับใครอะวุ่นวายนะคะน่าจะประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่อยู่ด้วยกันมาวันนี้ก็อาจจะแบบเซ็งๆหน่อยเนาะหลายๆคนเซ็งอยู่ฟีดแบ็กไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับ chapter 2.5 นี้ก็ต้องรอดูเห็นเขาจะบอกจะพยายามปรับทุก2 วีคอะไรนะคะที่มันเป็นปรับแพทใหญ่แต่มันอาจจะมีแพทเล็กน้อยๆที่เขาทยอยปรับอะไรพวกนี้ก็ต้องรอดูกันไปเนาะซีรีส์ใช่ ขอบคุณทุกคนมากนะคะแล้วก็ใครที่กิจกรรมอันนี้เนาะแวะไปทำก็ได้นะคะเผื่อมันได้แบบว่าถ้าคาลิเบเทชันยังไม่ถึงถ้าคาลิเบเทชันถึงแล้วก็จอยๆนะคะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้เหมือนกันมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่มันอาจจะมีในเรื่องของกาชาอะไรพวกนี้ที่ใช้อัมโอทัมเปอร์เนี่ยในการทุบแต่เห็นจีรันบอกว่ามันฟรีครั้งแรกนะคะไม่เห็นเขียนเลยรีแคปตกหล่นนะประมาณนั้นเดี๋ยวไว้เราลองซื้ออันแรกดูแล้วเรามาบอกว่ามันฟรีไหมสำหรับใครที่ไม่อยากเสียตังค์นะคะไม่เนี่ยก็ได้เนี่ยเดินไปซื้อเลยแล้วกันได้รู้ฝันดีครับผม
ได้เลยค่ะฝันดีนะคะทุกคนสำหรับใครที่ไปนอนเดี๋ยวเราก็ไปนอนแล้วแวะซื้อแล้วกันทุกคนจะได้หาสงสัยว่าอันแรกฟรีจริงหรือเปล่าการแกล้งหรือเปล่าก็มาดูกัน แล้วบอกว่าแพทนี้ก็เป็นแพทที่อยู่ยากอีกเหมือนเคยนะคะคือฟาร์มเวลวนไม่คุ้มนะคะวนอะไรก็เจ็บหมดคราบของได้แต่ว่าเสียเวลาเยอะนะคะคราบคอยอะไรพวกเนี้ยก็ฟลิปนะคะเน้นฟลิปซื้อมาขายไปก็น่าจะได้อยู่ต้องระวังไว้แค่นั้นเองนะคะไหน451ไหนตรงไหนก่อนที่บอกว่าฟรีการเล่นกูละ โดนกินหนึ่ง13เสียไป13พิกเซลเพื่อในใจเป็นหมื่นล้านคำนะคะอย่าไปซื้อนะคะปัญญาอ่อนยาอ่อนด่าตัวเองก่อนแตงไม่น่าเลยอาจจะต้องทำเควสนะส่วนตัวคิดว่าต้องส่งเควสครับไอ้นั่นน่ะเราจะได้นะคะผลของการที่ดูเอไม่จบนะคะไม่ใส่ใจเสียไปเลยเวรกรรมนะคะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะวันนี้ที่อยู่กันจนตี4 ครึ่งเหมือนเคยนะคะห่างหายบรรยากาศนี้ไปนานบรรยากาศแห่งความเศร้าใจ เก็บไว้โอเคก็น่าจะวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ thank you all for staying with me and for this update don't forget to if you have time and just haven't got reputation enough make sure you join the quest to find the bats and do the what's the name is called the hitting skull maw of skull or something yeah make sure you join it and for the gacha gun said that you will get a free thumper for the first one and other than that you need to buy it yeah I guess you will get the first one from the quest if you like finish the dentist quest which you need to here trade for the I mean the ingredients here trade the teeth for the ingredients and go craft lantern here and you just talk to dentist so you complete the quest and you will get the thumper and use the lantern here use the thumper to smash it and get the gacha stuff นะคะไว้วันท้ายๆถ้ามีก็เดี๋ยวจะมาทุบทีเดียวแล้วกันเนาะมาลุ้นกาชาก็รู้อยู่ว่าดวงเป็นยังไงถามว่าชุดส่วนใหญ่มันก็ so the gacha will give out the what's it called some of costume for Halloween's and some of energy and the box here the chest as well with the Halloween skins and other stuff as well need to see it later and also have the gacha box that give out another special costume yeah for the avatar นะคะก็น่าจะวันนี้เก็บไว้ถ่ายรูปโอเคก็ thank you all for staying with me and for the stay tuned for the team on the updates on the dashboard as well นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากนะค่ำคืนนี้ก็น่าจะไปแหละตี 4:30แหละนะคะก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า and see you guys next time good night ฝันดีนะคะทุกคนขอบคุณมากบ๊ายบายเสียงหลงไปหมดแล้วบ๊ายบาย see you